Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Pebrero 19 tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagani mo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Babae nga napatay sa sunog, nakita pa nga nagapangayo sang bulig sang pila ka mga nasunugan. Bureau of Fire Protection nagapatuman sang hugot nga inspeksyon sa mga boarding houses sa syudad kasulod sang kamatayon sang duha ka mga boarders. Fire Safety Inspection Certificate dako nga compliance. Mayor Jerry Treñas ginaprepara na ang isa kagatos kalibong nga maximum burial assistant boarding house nga napatyan wala sang permit. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, 2 or 12 ka mga business establishment diri sa syudad sa Iloilo nga ginpapanaugan sa nga notice of delinquency or delinquency sa social security system. Kag outgoing Regional Director Police Brigadier General Sidney Villaflor naghatag sa nga mensahe sa bagong Regional Director sa Police Regional Office 6. O di madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga talupang doon kag mga mainit naman karon nga mga balita nasyonal, ang Malacañang nagpangako diri sa ayuda sa mga mangungumang apektado sa El Nino phenomenon. Naghatag or ginpasiguro diri sa Malacañang nga buligan ang linibo siniya nga mga mangunguma sa bahin sa Visayas, Zamboanga Peninsula kag iban pa nga mga rehiyon nga apektado sa El Nino phenomenon. Ginpahayag ini ni Presidential Communications Office Assistant Secretary Joel Villarama nga halos sa 4,000 ka mga mangunguma apektado sa El Nino sa mga nasambit nga rehiyon. Dugang pa sa Task Force sa El Nino, ang gobyerno maghahatag sa mga mangunguma sa heat-tolerant nga binhi kag mga salaguron sining sapat kag bulig pinansyal. Magluwas sa direktang interbensyon para sa ila, iga-rehabilitate man ang mga irrigation na canals kag ila sining mga kagabitan para nga mas mabuligan ang mga maiguan or apektado sa El Nino ining aton sining mga mangunguma. Una sinadri nga nagapandam ang pag-asa nga mas magabaskog ang init or tig-ilinit sa masulod sining bulan bangod nga nagsulod na, nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Sa forecast, posible nga magalabot sa 36.5 degrees Celsius ang pinakamataas sining temperatura subong iyang bulan or sa masulod sining bulan sang Marso. Inpahig man sa Weather Bureau nga ang tuig 2024 posible nga mabatsyagan ang pinakamainit nga tuig, no, or pinakamainit nga bulan sa tuig 2024, hilabi pa nga magpagadunganan ini sa dry season ang El Nino phenomenon. Tiyan mo ning pasalig sa gobyerno naton kabay pa nga may tupa ini kag makalabot sa mga mangunguma nga dapat bululigan, no, agod iya nga magka producer sa mga kinahanglanon naton. Hilabi pa sa bahin karon sang palay kag iban pa nga mga agricultural products. Sa pihak nga bahin, 55% sang mga Pinoy ang pabor sa sining pagpanghusisa sa International Criminal Court may kang tanan sa war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Sandig sa ginpatigayon sining survey sang Octa Research sang bulan sang Disyembre, adlaw 10 or pizza 10 tubtob 14 tuig 2023.
Nagapati diri ang 55% sa mga Pinoy nga dapat ang Pilipinas ang magasubmit sa International Criminal Court agod nga magpatigan sa investigasyon sa drug war ni former President Duterte, samtang 45% naman ang hindi pabor. Nagagwa karon sa record sang Okta nga may yara sang 65% sa Balance Luzon, 52% sa Metro Manila, 50% sa Visayas, samtang 42% naman sa bahin karon sang Mindanao. Ang dugang nga mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa barangay pagpalayag sa Bomboanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon. Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Pebrero 19, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, subpoena request laban kay Kingdom of Jesus Christ Church leader Apollo Kibuloy pinirmahan na ngayong araw ni Senate President Zubiri. Ipinapatawag ang naturang leader ng grupong relihiyon dyan sa bahagi ng Mindanao. Ang Armed Forces of the Philippines Cyber Teams naman na mayagpag sa NATO Exercise Defense Cyber Marvel 3. Samantala, pasahe sa aeroplano nakatakda na naman uli na tumaas sa darating na buwan ng Marso dahil sa nakaambang aumento sa fuel surcharge. At sa entertainment news naman, ang Miss Universe Philippines ipresenta na ang 55 kandidata. Deadline para sa pagsusumiti ng bids para sa internet voting, yan ay sa taong 2025 sa midterm elections, pinalawig pa ng Commission on Elections. Sa international news naman, tutukan mamaya mahigit 50 katao ang patay sa nangyaring ambush doon yan sa may Papua New Guinea. Ang Israel nagbanta na atakihin ang Rafah kapag hindi pinakawalan ng Hamas ang bihag na kanilang mga hawak hanggang sa buwan ng Marso. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nakakuha ng mataas na ranking na para sa Armed Forces of the Philippines. Yan ay sa ginanap na NATO Exercise Defense Cyber Marvel 3 noong Pebrero 10 hanggang 16 sa Pasig City. Pumuesto ang Armed Forces Cyber Teams sa 3rd at 4th pati na sa 5th place mula sa 127 participating teams mula sa iba't ibang mga bansa. Captured naman yung flag challenge at nasungkit ang ikatlong pwesto para sa Artificial Intelligence Challenge sa isinagawang exercise na pinangunahan ng United Kingdom Army. Kumatawan sa Armed Forces of the Philippines ang 13 personnel mula sa Armed Forces of the Philippines Cyber Group and Communications, Electronics and Information System Service at Armed Forces of the Philippines na nakatutok naman sa pakikipagtulungan ng United Kingdom Army para naman mapalitan
magkaroon ng palitan ng kaalaman at kasanayan na rin sa larangan ng cyber defense. Ang pangunahing venue ng naturang exercise ay ginanap sa NATO Cooperative Cyber Defense Center of Excellence sa Estonia. Layunin nito mga kabombo na makapagbuo ng pandaigdigang kooperasyon sa cyber defense at mapalakas ang partnership sa mga kalahok ng mga bansa. Saklaw ng naturang training ang mga aktibidad kabilang na yung familiarization sa BNP virtual process at yung tunneling, pati na yung cyber range tools, artificial intelligence at challenge na may kinalaman din dito yung digital forensic activities at security hardening procedures. Pati yung firewall configuration at yung hardening process hinggil din doon at yung social media monitoring na kanilang iginagawa. Samantala naman, hindi magandang balita dahil nakatakdaw daw na tumaas ang pasahe sa eroplano sa buwan ng Marso dahil sa nakaambang pagtaas naman ng fuel surcharge. Sa abiso nga ng Civil Aeronautics Board, tataas ang fuel surcharge mula sa level 5 ngayong Pebrero mula sa level 6 pagsapit po yan ng buwan ng Marso. Ito ang una namang pagkakataon na magtataas ng fuel surcharge ng Civil Aviation o Civil Aeronautics Board ngayong 2024 matapos ang dalawang magkasunod na pagbaba sa mga nakalipas na buwan. Sa ilalim ng level 6, ang mga pasahero sa domestic flights ay magbabayad ng fuel surcharge na 185 pesos hanggang 665 pesos bawat isa. Habang ang mga babiyahe naman ng abroad ay magbabayad ng karagdagang 610 pesos and 37 centavos hanggang 4,538 pesos and 40 centavos bawat isa. Ang fuel surcharges nga po ay ang karagdagang fee na sinisingil ng airlines para ma-recover ang kanilang ginastos para sa langis. Liban pa ito sa base fare na aktwal talagang halaga na binabayaran ng mga pasahero para sa kanilang upuan sa eroplano. Dako naman tayo dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso, may mga naktakda pa rin pagdinig ngayong araw mga kabombo, mga Kastar Nation. So alamin natin dyan sa Senado kung nakapag-issue na ng subpoena dun sa mga ipapatawag na personalidad. Kabilang po kasi dyan yung si Pastor Apollo Kibuloy. At alamin natin mga update mula sa panig ng Senado, si Bombo JC Galvez. Pinirmahan na ni Senate President Juan Miguel Zubiri ngayong araw, Pebrero 19, ang subpoena laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Sa ikatlong pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, ipinakita ni Senadora Risa Hontiveros ang pinirmang subpoena ni Zubiri. Ipinabot ni Hontiveros ang kanyang pasasalamat sa liderato ng Senado sa pagpirma ng subpoena laban sa religious leader. And I'm glad that our institution, under the current Senate leadership, has made it its policy too. Yes, the subpoena against Apollo Kibuloy is out. Gaano man kalakas ang ingay ng politika, mas malakas dapat ang panawagan para sa katarungan. Magugunitang 2 beses inimbitahan sa pagdinig si Kibuloy, ngunit hindi ito dumalo. Noong nakaraang pagdinig, may dumalong abogado ng Kingdom of Jesus Christ, ngunit hindi na siya pinagsalita. Ayon sa chairman ng komite na si Hontiveros, kinakailangan si Kibuloy mismo ang dapat humarap sapagkat personal ang mga aligasyon. Kabilang naman sa mga aligasyon na ibinabato sa religious leader ay pang-aabusong sexual sa ilang babaeng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at ilan dito ay mga minor de edad pa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo, sa iba pa nating mga balita, magpapatupad ang Manila Electric Company o Meralco ng 4 hanggang 5 sentimos na refund. Yan ay sa kada kilowatt hour sa kanilang mga customer para naman sa buwan ng Marso. Itong naging kumpirmasyon ni Meralco First Vice President and Regulatory Management Head Jose Ronald Valles. Ang refund, mga kabombo, ay nag-ugat mula sa isang kautusan ng Energy Regulatory Commission na nagpaalala sa mga distribution utilities na i-validate ang generation charges bago ipasa sa mga customer. Nauna nang hiniling
ng Energy Regulatory Commission dyan sa panig ng Meralco na kumpletuhin ang validation para naman justify ang rate at yung adjustment na ipapataw nito ngayong buwan. Kung maalala mga kabombo, nung unang bahagi ng buwang ito, inanunsyo ng Manila Electric Company ang 0.5738 kilowatt-hour kada kilowatt-hour na pagtaas sa kabuang halaga ng kuryente nitong nakonsumo sa katumbas na pagtaas naman sa pagsasayos ng humigit kumulang sa 115 pesos at sa kabuuang singilyan ng mga residential consumers na kumukonsumo ng nasa 200 kilowatt-hour buwan-buwan. Sinabi ng Manila Electric Company na ang kabuuang pagtaas ng rate ngayong buwan ay pangunahing rason ng generation charge na tumaas ng 0.4552 pesos hanggang sa 7 pesos mahigit kada kilowatt-hour dahil naman sa mataas na halaga ng kuryente mula yan sa mga independent power producer at power supply agreement na kanilang pinasok. Bombo International News. Patay ang nasa 53 katao sa nangyaring ambush sa may remote highlands region ng Papua New Guinea. Ayon sa tagapagsalita ng National Police ng naturang bansa na pinagbabaril ang mga biktima sa kasagsagan ng away sa pagitan ng mga tribo sa May-Inga Province nitong weekend lamang. Kadalasan na niya sa ugat ng conflict ang pamamahagi ng lupa at kayamanan. Inaasahan naman na madaragdagan pa ang naturang bilang ng mga nasawi sa naturang insidente. Una nga rito napag-alaman na ang Highlands area ay matagal nang humaharap sa karahasan. Subalit ang nangyari daw na pagpatay kamakailan lamang ang pinaniniwalaang pinakamalala na sa nakalipas na mga taon. Samantala nangako naman ang Australia na isa sa malapit na kaalyado ng Papua New Guinea ng suporta partikular na para sa pagsasanay ng mga police officers sa lugar at para na rin sa seguridad sa naturang bansa. Samantala sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagbanta si Israeli War Cabinet member Benny Gantz na maglulunsad ito ng pag-atake sa may Rafah City kapag hindi pinakawalan ng Hamas ang bihag nito hanggang sa ika-10 ng buwan ng Marso. Ang Rafah nga ay parte ng Southern Gaza na naging takbuhan ng mga residente upang makaiwas sa sentro ng digmaan. Tinataya na lagpas sa 1 milyon na katao ang lumikas doon. Ayon kay naturang opisyal, dapat umano nga malaman ng mundo, lalong-lalo na ng Hamas leaders, na kapag hindi pa nakauwi ang mga Israeli hostage nila sa araw ng Ramadan, ay patuloy umano ang digmaan kabilang na sa Rafah. Dagdag pa nito ay makikipagtulungan umano sa mga ito sa American at Egyptian partners sa paglilikas ng mga sibilyan upang mabawasan ang mga residenteng madadamay sa naturang kaguluhan. Sa pagtataya naman ng Israel, nasa 130 na mga bihag pa ang hawak ngayon ng Hamas. Sa huling ulat naman, nasa 28,400 na mga Palestino ang nasawi sa digmaan na karamihan ay mga kababaihan at mga bata. 68,000 naman ang naiulat ding nasugatan. Balik dito sa mga balita sa Pilipinas. Nagpahayag ng suporta ang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated. Yan ay kaugnay dun sa panukalang 50% na coverage para naman sa mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation na na-admit sa mga pribadong ospital. Iginit nga ng grupo na ang parehong benepisyo ay dapat na palawigin sa mga nasa pampublikong pasilidad. Ito mga kabombo ay bahagi ng kanilang napagkasunduan at ayon kay Private Hospitals Association of the Philippines, President Dr. Jose De Grano, ang ganitong panukala ay makakabuti para sa mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation. Sinabi ni De Grano na kumpiyansa siya na may kapasidad ang Philippine Health Insurance Corporation na maibigay ang naturang mga benepisyo. Una nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na itutulak nitong mataasan ang mga benepisyo ng Philippine Health Insurance Corporation at masakop ang mga hindi bababa sa 50% ng mga gastos sa mga pribadong pagamutan.
Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang malalaking balita na ating tinutugay-gayan dito pa rin sa Bombo Radio Philippines, mamaya makalipas ang paalala. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, kumuha pa tayo ng update sa pinaplano nga na rehabilitasyon sa Ninoy Aquino International Airport dahil daw yung natalong bidder sa naturang paliparan nangako namang susuportahan ang pag-upgrade pa rin ng airport. Kaugnay niyan, may nagkalapang kabuang detalye si Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng mga natalong bidders sa 15-year contract para sa rehabilitation ng Ninoy Aquino International Airport na susuportahan nila ang modernisasyon ng paliparan. Matatandaan na iginawad ng Administrasyong Marcos sa isang konsorsyum na pinamumunuan ng San Miguel Corporation ang operasyon sa pangunahing paliparan ng bansa. Ayon yan kay Transport Secretary Jaime Bautista. Ang SMC Sapenco Consortium ay kinabibilangan din ng RMM Asian Logistics Incorporated, RLW Aviation Development Incorporated at Incheon International Airport Corporation. Sinabi ni Bautista na hindi na inaasahan pa na magpoprotesta sa resulta ng privatization ang sinuman sa rival bidders sa sinasabing pinakamalaking public-private partnership infrastructure project ng kasalukuyang gobyerno. We already talked to before we made the award today. We notified the two other bidders who qualified, and we informed them that we will award it today to the winning bidder. So I don't think okay naman yung acceptance nila, no? Pero ibinunyag ng Department of Transportation na 3 sa 4 na bidders ang nagprotesta sa qualification ng iba pang bidders. Ayon kay Yusek Timothy Jan Batan, Undersecretary for Planning and Project Development ng Department of Transportation, isa sa mga bidder ang hinamon at nagprotesta sa 3 pang karibal nito sa pre-qualification stage. 3 out of the 4 bidders filed or submitted challenges to the qualifications of the other bidders. So one of them challenged 3, the other challenged 2, then the other challenged 1. Pero nilinaw ni Batan na lahat ng protesta o disputes na isinumite sa pre-qualification bids and awards committee ay naayos na. Tumanggi namang magpaliwanag pa si Batan hinggil sa mga protesta sa SMC Consortium dahil umano sa confidentiality provision. Under the ITB, there's a confidentiality. Our hands are tied. There's a confidentiality up to the time that we sign the CA. Okay. Or 180 days from bid submission, whichever is earlier. Kung matatandaan, nauna nang iniulat na sa isang press conference nitong Biyernes, inihayag ni Bautista na ang SMC Sapenco Consortium na nanalo sa bidding ay nag-aalok sa hanggang 82.16% na kita para sa gobyerno mula sa NAIA operations o 900 billion pesos sa kabuuan ng concession period. Sa kabilang banda, nagsumiti rin ang GMR Airports Consortium ng proposed share na 33.3% habang ang Manila International Airport Consortium naman ay nag-alok ng 25.91%. Ang Asian Airport Consortium ng tycoons na sina Lucio Ko at Jeffrey Cheng ay nag-alok ng pangalawang pinakamataas na bahagi ng kita na hindi bababa sa 75%. Pero na-disqualify dito sa unang phase ng bidding at hindi na umabot sa ikalawang stage ng bidding o opening ng financial bids. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakibahagi si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco bilang guest speaker at guest of honor sa pagdiriwang ng Classical
Equitation, isang cultural heritage display ng age-old art of classical dress sa Alfonso, Cavite. Inorganisa ito ng L'Equestria International Classical Dressage Training Center kung saan ay ipinapakita ang kagandahan at disiplina ng mga nag-aalaga ng kabayo at ganun din yung mismong mga kabayo bilang isang aktibidad po yan sa paglilibang para sa turismo na nagsusulong din ng mga inisyatibo sa kultura at pagpapaunlad ng komunidad sa ilalim ng pamumuno ng lokal na pamahalaan dyan sa Alfonso sa lalawigan ng Cavite. Ang kaganapan nga ay nagtatampok ng mga napiling mga lahi ng kabayo, bawat isa ay nagpapakita ng kakayahan at mga tampok din yung classical na pananamit. Ang layunin ng aktibidad na ito mga kabombo ay para sa kapakinabangan ng mga mahihirap na bata o yung proceeds ng naturang programa ay nakalaan doon sa mga charity works doon sa mga bata. Binibigyang diin ng presensya ni Secretary Frasco ang dedikasyon ng sektor hinggil naman sa paggamit ng cultural events para sa mga gawaing pangkawang gawa na nagpapatas naman sa imahe ng Pilipinas bilang isang destinasyon kung saan ang kultura, pakikiramay at ang turismo ay nagtatagpo para naman sa higit na ikabubuti ng nakakarami. Sa naturang pagtitipon mga kabombo ay dinaluhan din ng mga opisyal mula sa nasabing probinsya. Sa iba pang balita, nagpaalala naman ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga miyembro nito na ang aumento po sa coverage rates ng benefit packages para sa hospitalization expenses ay available lamang sa mga accredited na ospital sa bansa. Sa kasalukuyan, ayon kay PhilHealth Acting Vice President for Corporate Affairs Group Ray Balenia, may mahigit 12,000 na accredited healthcare partners ang PhilHealth sa buong Pilipinas at kaunti naman lamang ang hindi accredited. Matatandaan nga na noong buwan ng Nobyembre taong 2023, inanunsyo ng PhilHealth na ang rates sa benefit packages ay tinaasan ng 30% para mapababa na rin ang gagastosing pera ng mga Pilipino mula sa kanilang mga bulsa sa tuwing mag-avail ng healthcare services gamit ang PhilHealth. Naging epektibo rin naman ang aumento sa benefit rates noong Pebrero 14 ng kasalukuyang taon. Kasabay nito ang pagtaas din ng premium o kontribusyon ng mga miyembro ng 5% ngayong taon po yan, alinsunod na rin yan sa Universal Healthcare Law. Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa dagdag nating balita, binalaan ng Department of Trade and Industry o DTI yung mga online sellers na nagpapatupad ng kanilang no video, no refund policy. Yan ay nakarating kasi sa tanggapan ng Department of Trade and Industry yung nasabing pulisiya ng iilan doon sa mga online sellers kung saan dapat daw ay i-video yung mga natanggap na parcel at saka kunan ng kabuuan ng video, yung kabuuan ng detalye ng pag-unbox doon sa kanilang natanggap na parcel at kung sakasakali na ito'y depektibo ay maaaring gamitin na patunay ang naturang video kung ibabalik at ganun din. Yung bayad ay marirefund naman kung may ebidensya. Sinabi ng Department of Trade and Industry Assistant Secretary na si Amanda Nograles na isang paglabag ito, malinaw umanong paglabag sa no return, no refund, no exchange policy na nakapaloob yan sa Consumer Act of the Philippines. Pinalalahanan nito yung mga consumer na agad isumbong sa kanilang opisina ang anumang kahalintulad ng mga iniuutos ng mga online sellers para naman sa kanilang mga hakbang upang masampahan ng kaukulang kaso ang mga ito at maiwasan na ang mga kahalintulad na pag-abuso para sa kapakanan ng customers. Samantala, nagbabala naman sa publiko ang Southern Police District kaugnay po yan sa umano'y resurgence o muling pagkalat online na mga post kaugnay sa umano'y chop-chop syndicate sangkot ang police officers.
Ang naturang post kaugnay sa umano'y sindikato ay in-upload noong Pebrero 17 ng kasalukuyang taon. Ayon naman sa Southern Police District, bagamat maaaring magdulot ng pagkabahala ang naturang post, wala anyang naiulat na anumang insidente o mga biktima na humingi ng tulong sa anumang police station sa Southern Police District kaugnay sa naturang usapin. Sinabi din ng Southern Police District na nagsagawa na sila ng validation sa naturang post at napatunayang walang katotohanan ang aligasyon sa naturangang inilathala online. Bunsod nito, binigyang diin ng Southern Police District na mahalagang maging mapanuri sa mga natatanggap na impormasyon at iberipika muna kung totoo ito bago i-post. Anya, mayroon nang kumalat dati sa isang online platform na nagpapakita ng parehong warning noon pang 2017 kaugnay sa modus operandi sangkot ang mga nagpapanggap na police officers para daw makapang-scam. Kaya't posible anya na ang kasalukuyang aligasyon ay resurgence lamang ng dati ng mga panloloko. Samantala, ipinaliwanag naman ng Southern Police District na mayroong jurisdiksyon sa May Taguig, Muntinlupa, Las Piñas, Makati, Parañaque, Pasay at sa bayan ng Pateros na naglatag ang Southern Police District ng mga security measures kagaya na labang ng aktibong presensya ng kapulisan lalo na sa mga lugar na madalas na mayroong naitatalang krimen para matiyak na rin ang seguridad at kaligtasan ng komunidad. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update hinggil naman sa iba pang mga usapin, lalo na yung ginagawang mga pagtulong ng pamahalaan hinggil naman dyan sa mga inaalalayan. Bunsod na rin ng samut-saring pangailangan katulad na lamang ng mga kalamidad. Samantala, nagpaabot ng pakikiramay ang ilang embahada mula sa ibang mga bansa sa mga biktima ng landslide na naitala dyan sa Maco, Davao de Oro noong Pebrero 6 at kumitil na ng nasa 78 katao. Sa isang statement, nagpahayag ng sinserong pakikidalamhati ang Ministry of Foreign Affairs na nakabase dito sa Metro Manila mula naman sa United Arab Emirates. Yan ay para sa gobyerno ng Pilipinas at sa mga mamamayan nito at sa pamilya ng mga biktima, gayon din para sa mabilis na pag-recover ng lahat ng mga nasugatan. Nauna rin nagpaabot ng kanilang mensahe ng pakikisimpatsya ang Embahada ng Republic of Turkey at umaasa na matatagpuan ang nalalabi pang mga nawawala mula sa naturang landslide. Sinabi din ng Turkey na nakahanda silang tulungan ang mga Pilipino sa anumang pamamaraan na abot ng kanilang makakaya. Samantala, sa matagal ng kaalyado naman ng Pilipinas na Estados Unidos, nangako ang gobyerno ng Amerika na magbibigay ng 70 million pesos na humanitarian aid. Yan ay para sa mga komunidad na nasalanta ng naturang kalamidad sa rehiyon ng Mindanao. Batay nga sa pinakahuling data mula sa lokal na pamahalaan ng Maco dyan sa Davao Region ay bumaba na sa 9 na katao na lamang ang patuloy na hinahanap o nawawala dahil pa rin sa naitalang landslide. Samantala naman, pinalawig pa ng Commission on Elections ang deadline para puyan sa pagsusumiti ng bids para sa internet voting at electronic transmission services para sa 2025 midterm elections. Ito ay para mabigyan pa nga ng mas mahabang panahon ang mga posibleng bidders para makapaghanda sa kanilang bids dahil nga sa dami ng mga requirement o kailangan nilang isumite ng mga dokumento para sa naturang proyekto. Ayon yan sa COMELEC Special Bids and Awards Committee. Bunsod nito, sa halip na Pebrero 20, maaari pang magsumite ng bids para sa e-voting at counting system hanggang sa araw ng Miyerkules o Pebrero 21 ng kasalukuyang taon. Gayon din, inanunsyo ng komite na ang deadline para sa pagsusumite ng bids para naman yan sa Secure Electronic Transmission Services ay na-reschedule sa Pebrero 28 mula sa dating Pebrero 14 ng kasalukuyang taon. Sa dagdag natin mga balita, abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update pa natin dyan sa mga kaganapan, mga aktibidad dyan sa rescue effort sa bahagi ng Davao Region.
Samantala, nanawagan ng Caritas Philippines, isang Catholic social action organization, na magpatupad ng moratorium sa mga aktibidad ng pagmimina sa buong bansa na sinisisi sa malawakang pagbaha na puminsala umano sa mga komunidad, lalo na sa rehiyon ng Mindanao. Inihayag ni Caritas Philippines Vice President Bishop Gerardo Alminaza na ang landslide na nangyari dyan sa Mindanao ay hindi lamang isang natural calamity, kundi isa rin itong trahedya na kagagawa ng tao, bunsod na rin ng kasakiman at ng mga irresponsableng gawain. Una nga rito ay inisyal na target ka ng Caritas na pagtuunan ng pansin ang mga relief efforts, kaya pinakilos na nila ang kanilang Emergency Operational Center at nag-deploy na rin ng inisyal na relief aid na nagkakahalaga naman ng 900,000 pesos para doon sa mga apektadong diocese. Subalit binigyang diin ng Executive Director ng naturang lupon na si Antonio Labiao Jr. na ito ay parang pag-bandage lamang doon sa sugat ng hindi tinutugunan yung mismong impeksyon, kaya't kinakailangan niya ng isang sistematikong pagbabago at hindi lamang yung mga band-aid solutions. Kaugnay nito ay hinimok naman ng organisasyon ang mga Pilipino na pumili ng mga lider na tunay na naglilingkod sa pangangailangan ng kanilang mga komunidad at hindi ang mga dahil lamang sa popularity. Sinabi pa ng Caritas na ang organisasyon ay naninindigan sa kanilang pakikiisa sa mga mamamayan dyan sa Mindanao at hinihimok ang gobyerno, mga kumpanya ng pagmimina at lahat ng mga stakeholders na agad nang kumilos at ang moratorium anya ang unang hakbang para dito upang maisakatuparan ang mabuting mithiin para sa naturang bahagi ng bansa. Samantala, pinapaspasan na ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga hakbangin para matugunan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin dito sa Pilipinas. Ayon yan kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Kaugnay pa riyan ay ginawa nga ng kalihim ang pahayag kasunod ng inilabas kamakailan lamang na resulta ng survey ng Octa Research na nagpapakita na 65% ng mga Pilipino ay hindi nasisiyahan sa ginagawang mga hakbang ng pamahalaan para matugunan ang inflation sa ating bansa. Saad pa ng NEDA Chief na pinabibilisan na ng pamahalaan ang pagsisikap nito para matugunan ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, katulad na lamang ng bigas sa gitna na rin ng epekto o pananalasa ng El Nino phenomenon sa mga palayan na ating naranasan dahil na rin po sa dulot ng mainit na panahon at ang patuloy din na pagtaas ng presyo mula sa pandaigdigang merkado. Sinabi naman ni Secretary Balisacan na gumagawa na ang gobyerno ng mga hakbang sa pagsasakatuparan ng malaking foreign direct investment para sa paglikha ng mas maraming dekalidad pa na mga trabaho na magtataas pa ng kita at purchasing power ng bawat Pilipino. Ipinaliwanag din niya na mula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto, nagre-recover na ang ekonomiya ng Pilipinas mula sa 9.5% contraction na naitala noong 2020. Idinagdag niya na nagresulta sa mas mataas na inflation noong unang bahagi ng 2023 ang mga external factor at ilang mga hamon sa domestic policy. Nakatulong naman daw ang ipinatupad na intervention para mapababa ang inflation sa 2.8% noong nakalipas na buwan. Sinabi din ni Secretary Balisacan na ang unemployment rate dito sa bansa ay umabot din sa historic low na 3.1% noong Disyembre 2023, habang ang underemployment rate naman ay bumaba sa 11.9%. Sa mga karagdagan nating balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay inaasahan na magdadala ng nasa 900 billion pesos na kita para sa national government ang modernisasyon ng Ninoy Aquino International Airport bilang concession agreement sa public-private partnership na pinasok nito.
Ang Ninoy Aquino International Airport, mga kabombo, ay public-private partnership program na nasimulan dahil naman sa kasunduan at tatagal yan sa loob ng 25 taon. At sa nanalong concessionaire ay magbibigay daan para sa gobyerno na kumita ng nasa 36 billion pesos taon-taon at i-redirect ang mga kita nito at sa iba pang mga proyektong panlipunan na mahalaga na makakatulong para naman sa pang-infrastrukturang proyekto. Nauna na nga mga kabombo na naulat noong araw ng Biyernes sa pag-anunsyo ng nanalong concessionaire para naman sa Ninoy Aquino International Airport Modernization Program, ang gobyerno ay makakakuha mula sa naturang kumpanya ng garantiya na 30 billion pesos. Bilang paunang bayad yan at 2 bilyong piso naman, annual payment naman yan. Ayon yan sa report ng Department of Transportation. Kung ikukumpara mga kabombo, ang Manila International Airport Authority ay nakapag-remit ng nasa 23.3 billion pesos mula 2010 hanggang 2023 o kaya naman ay 1.78 bilyon taon-taon. Ang huling major capacity expansion ng Ninoy Aquino International Airport ay noon pang taong 2008 nang ang Terminal 3 nito ay nagkaroon ng kapasidad na 35 milyon na pasahero kada taon. Dagdagan pa natin ang mga malalaking balita dito sa bansa. Tinatayang nasa 11,347 na persons deprived of liberty ang nakalaya mula sa iba't ibang operating persons and penal farms sa buong Pilipinas mula po yan Hunyo ng taong 2022 hanggang Enero po ng kasalukuyang taon. Ayon na rin yan sa datos mula sa Bureau of Corrections. Sa isang pahayag ay iniulat nga ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. na mga presong ito ay pinalaya sa ilalim ng Bilis Laya program ng ahensya. Dagdag pa ni Katapang, ang programa ay naaayon din sa kanilang patuloy na pagsisikap na i-decongest ang maximum security compound sa data o sa datos nga po mula sa ahensya ay naglalabas ng hubigit kumulang 5,327 at average na 7,823 na mga pinalayang mga preso. Para naman sa Enero lamang po ng kasalukuyang taon, iniulat ni Katapang na humigit kumulang sa 632 na mga person deprived of liberty ang pinalaya mula sa Confinement Bureau na humigit kumulang 11.4% ito. Mas mataas kaysa sa 20% na buwanang average na napalaya na nasa katumbas po yan ng 567 person deprived of liberty. Bukod dito, sinabi naman ng opisyal na naipasa na ng Bureau of Corrections ang 36,044 na person deprived of liberty person records sa may Board of Pardons and Parole para sa pagsusuri, deliberasyon at resolusyon sa ilalim na rin ng Department of Justice Memorandum na may petsang Setyembre 2023. Bukod nga sa pagpapalaya sa mga preso, dinala rin ng Bureau ang nasa 459 na mga inmates sa Iwahig Prison and Penal Farm sa may Puerto Princesa, Palawan noong Sabado ng gabi para tugunan ang problema na overcrowding sa may No Bilibid Prison o No Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ayon pa kay Director General Katapang, ang kabuang bilang ng mga persons deprived of liberty na inilipat sa iba pang operating prisons and penal farms ng ahensya mula Enero ay nasa 1,254. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga Kastar Nation, 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pa nating pagbabalita ngayong tanghali, iginiit ng hepe ng Land Transportation Office o LTO nitong araw lamang na nakalipas na iniutos na niya ang investigasyon doon sa napaulat na road rage incident sa Subic Special Economic and Freeport Zone sa lalawigan ng Zambales. Kumalat kasi ang video kung saan ay makikita ang isang sasakyan na bumangga sa isang kotse na minamaneho naman ng isang matandang lalaki. Bigla na lamang umalis ang driver ng naturang
na sasakyan pagkatapos ay ayon nga sa report ng Land Transportation Office, binanggit pa na hindi agad naging malinaw kung ano ang nangyari sa naturang insidente. At ayon kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza III, sa pahayag na inatasan na niya yung Regional Land Transportation Office Director for Central Luzon na mag-issue ng show cause order doon sa driver ng sports utility vehicle. Ayon nga kay Mendoza, malinaw na nakita doon sa video na hindi katanggap-tanggap ang naging asal ng driver kung saan matapos umanong banggain ay tinakbuhan pa ang kanyang responsibilidad. Nagpasalamat naman si Mendoza sa naglabas ng naturang video dahil makakatulong ito doon sa kanilang investigasyon. Ganon din ang kanyang pasasalamat sa mga testigo na nagbigay naman ng kanilang impormasyon hinggil sa conduction sticker number ng naturang sports utility vehicle. At pagtitiyak pa ni Mendoza, agad nakikilos ang ahensya laban naman sa mga rehistradong may-ari at driver ng naturang sasakyan. Sa iba pang malalaking balita, maglulunsad ang Commission on Human Rights ng Alisto Alert Mechanism, isang inisyatibo para protektahan at suportahan ang karapatan ng mga mamamahayag dito sa Pilipinas. Layunin na naturang komisyon na sa pamamagitan nito ay matutukoy nila ang mga hakbang na maaari pang gawin hinggil sa mga insidente na kinasasangkutan ng media workers. Hakbang rin umano ito ng Commission on Human Rights sa pakikibahagi sa pagdiriwang ng National Press Week ngayong taon. Ang alert mechanism nga ay maglalabas ng plataporma para direkta nga makipag-ugnayan ang media sa naturang komisyon, kaugnay sa mga insidente kung saan sangkot ang mga mamamahayag kagaya na lamang ng pag-atake at pagbabantas sa buhay ng media. Sa dagdag pa natin balita, sinisikap ngayon ng Manila Electric Company at City Engineering Office ng lungsod ng Maynila na maibalik yung supply ng kuryente sa isang bahagi dyan sa naturang syudad. Kasunod ito ng nangyaring vehicular accident dyan sa Ramon Magsaysay Boulevard ng naturang syudad. Nabatid na bandang alauna ng madaling araw mga kabombo nang salpukin ng delivery truck ang poste ng Meralco matapos nga na mawala ng kontrol ang driver nito. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon hinggil sa pangyayari upang mabatid kung nasa impluwensya ng alak o anuman ang rason kung bakit bumangga ang naturang truck dyan sa poste ng Meralco. At hinggil pa rin sa pangyayari ay inaalam na yung salaysay ng iba pang mga nakasaksi. Habang ang kumpanya naman ng Meralco ay nagsabi na papalitan nila ang poste dahil naputol na ito dahil sa impact, malakas yung impact ng naturang truck. Maging ang linya ng telco ay maaaring maapektuhan kaya nagbabala na rin doon sa posibleng pagkaputol ng serbisyo ng telco doon sa ilang bahagi ng naturang syudad. Samantala, tinawag naman na unconstitutional o labag sa batas at iligal ni dating Senator Panfilo Lacson ang paglahok ng ilang mambabatas sa pagpapatupad ng mga programa ng pamahalaan katulad na lamang ng pamamahagi ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD at ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o IX at iba pang mga ayuda ng gobyerno. Ayon sa dating senador na ang pangunahing obligasyon ng mga mambabatas sa government aid ay busisiin ang taunang National Expenditure Program ng pamahalaan. Sinundan ito ng responsibilidad ng Kongreso na isabatas ang pambansang pondo at i-authorize ang pamahalaan sa paggamit ng naturang pondo. Sinabi din ng dating senador na hindi parte ng trabaho ng mga mambabatas ang pagdalo sa mga public event para pangunahan ang pamamahagi ng government aid gaya ng TUPAD, IX at ng iba pang mga ayuda. Pinagbasehan nga ng dating senador ang naging desisyon ng Korte Suprema na ang post-enactment allocation ng mga pondo kagaya na lamang ng sa pamamagitan ng naging controversial na Priority Development Assistance Fund o PDAF ay unconstitutional. Sa puntong ito ng ating balitaan mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan sa iba't ibang sulok ng ating bansa.
Yung mga magsasaka ay umaaray na daw dyan sa Bicol Region, epekto ng El Nino sa ilang bahagi ng Pilipinas. Ganun din ang nararanasan. Yung supply ng bigas ay posible raw kapusin kung hindi matutugunan ang problema sa panahon ng tagtuyot. Alamin natin ang mga update at panayam na kalap ng Bombo Radio Legazpi. Nararamdaman na ngayon ng mga magsasaka sa Pilipinas sa ang patuloy na pag-init ng panahon dahil sa epekto ng El Nino. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Zenaida Soriano, ang National Chairperson ng Amiha National Federation of Peasant Women, maraming mga lugar ang kinakapos na ngayon ng patubig dahil sa malimit na pag-ulan at patuloy na pag-init ng panahon. May mga magsasaka na rin ang nagrereklamo na wala ng patubig mula sa mga dam dulot ng pagbagsak ng level ng tubig at pagtitipid na ipinapatupad ng gobyerno. Nababahala rin ng grupo na kakapusin ng produkto ang bansa, lalo na sa supply ng bigas kung hindi masusolusyonan ang problema sa El Nino. Pinuna naman ng grupo ang umano'y kakulangan ng suporta ng pamahalaan dahil karaniwang sa mga kooperatiba lang nakakarating ang ibinibigay na ayuda at walang natatanggap ang mga naghihirap na mga magsasaka. Panawagan ng grupo na magkaroon ng programang makakatulong sa mga lugar na nakakaranas ng epekto ng tagtuyot tulad ng pamamahagi ng binhi ng palay o mga pananim na kayang mabuhay sa mainit ng panahon. Ayon kay Soriano, panahon na upang magpatupad ng modernisasyon sa pagtatanim sa Pilipinas tulad ng ginagawa sa ibang mga bansa na nakakasabay sa mga makabagong teknolohiya. Hindi ho dapat na iasa natin sa mga dayuhan yung paglutas ng problema dito sa atin. Kayang-kaya ho ng mga magsasaka nang mapaunlad ang ating sakahan kung may political will ang gobyerno. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, merong 2 katao ang namatay matapos na natrap sa nasusunog na bahay doon sa Iloilo City. Kaugnay niyan, may nakalap na buong detalye ang Bombo Radio Iloilo. Nasawi ang isang estudyante at isang call center agent matapos sumiklab ang sunog sa Barangay San Nicolas, La Paz, Iloilo City. Ang mga biktima ay sina Renz David Aguilar, 22 anyos na isang civil engineering student sa lungsod at residente ng bayan ng Concepcion, at si Lynn Rose Sobretodo, 26 anyos na siyang call center agent at residente ng bayan ng Pototan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Fire Marshal, Fire Superintendent Melanie Habawel, sinabi nitong posibleng tulog ang 2 sa kani-kanilang kwarto sa boarding house nang mangyari ang sunog. 4 na boarding houses ang apektado kung saan 2 ang totally burned at 2 naman ang partially burned. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Roland Baladia, Barangay Kagawad sa naturang lugar, sinabi nitong nang sumiklab ang sunog at abala ang iba sa pag-apula ng apoy, may nakakita at may nakarinig na residente na may humihingi ng tulong mula sa nasusunog na kwarto. May nakakita na may humihingi ng tulong doon sa taas. Yan yung sinabi namin sa Bureau of Fire. Kahit na sinabi na nila na negative daw, sabi pa rin kami, sir, pwede i-double check nyo, mag-evaluate kayo ulit kasi nakita namin may tao na natrap doon sa taas. Yung isang lalaki nakita sa loob ng kwarto niya, hinala na ng mga Bureau of Fire na tulog daw siya. So may isang babae nakalabas. So hindi na nakalabas kasi ang makapal yung usok at saka nasuffocate siya. Yun yung nangyari. Natrap sila doon sa taas. Aminado naman ang Bureau of Fire Protection na hindi naging madali sa mga bombero ang pagresponde sa lugar dahil makipot ang daan. Patuloy pa na iniimbestigahan ang dahilan ng naturang insidente na nag-iwan ng tinatayang nasa 2.1 million pesos na halaga ng pinsala. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 15 minuto na lamang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa mga karagdagan pa nating balita mula sa ating mga himpilan, yung makulay at nagagandahang bangka ay nagpakitang gilas yan sa isinagawang Fluvial Parade dyan sa Burnham Lake sa Baguio City. Ano pang ibang tampok ng mga aktibidad? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Baguio. Makukulay at naggagandahang bangka ang nagpakitang gilas sa isinagawang Fluvial Parade sa Burnham Lake, Baguio City kahapon. Ito ay bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Panagbanga Festival sa City of Pines.
8 float concessionaires ang nagtagisan, habang 4 naman na float concessionaires mula Baguio Tourist Police Unit at Local Government Unit of La Trinidad Benguet ang nakisali at nakisaya sa nasabing parada. Tampok sa Fluvial Parade ang makukulay at iba't ibang klase ng mga bulaklak na naidisenyo sa mga bangka na hango sa Cordilleran tradisyon. Mula sa 8 float concessionaires, 3 lamang ang nabigyan ng cash prize. Itinanghal bilang kampiyon ang bangkang sumisimbolo sa pagiging welcoming ng City of Pines sa mga bisita na nakatanggap ng 20,000 pesos cash prize. Kita kasi sa disenyo nito ang welcome arch na nagsisilbing simbolo sa pagiging mapagkaibigan ng lungsod sa mga bisita. Itinanghal bilang second placer ang bangkang hango sa hagdang-hagdang palayan ng Banawe na binigyan ng 15,000 pesos cash. Naibigay naman ang 10,000 pesos cash bilang third prize sa bangkang sumisimbolo sa kultura ng Cordillera, partikular ang tinatawag na kanyaw o pagkatay ng hayop bilang pasasalamat. Samantala, labis ang tuwa ni Vivian Celso, ang may-ari ng bangka na nagkampiyon dahil nabigyan sila ng pagkakataon na sumali sa mga aktibidad ng Flower Festival. Effort natin na ginawa natin na magdamag tayo nanalo, nawala yung pagod. Sa kasalukuyan ay patuloy ang paghahanda ng lokal na pamahalaan sa mga susunod na highlights ng Panagbanga Festival. Partikular ang Grand Street Dance Parade sa Pebrero 24 at ang Grand Float Parade sa Pebrero 25 ng kasalukuyang taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rob Dominguez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang Regional Director naman sa DSWD Western Visayas hindi sangayon sa pagbibigay ng bigas kapalit ng 600 pesos na cash para sa rice subsidy ng mga 4-piece beneficiaries. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Bombo Radio Bacolod. Inconvenient ayon sa Regional Director ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Western Visayas ang pagbibigay ng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece sa halip na pera para sa rice subsidy. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Attorney Carmilo Nochete, pinag-aaralan sa ngayon na i-convert ang ibinibigay na 600 pesos para sa rice subsidy ng mga 4-piece beneficiaries sa aktwal na bigas. Ngunit ayon dito, mahirap hindi lamang para sa DSWD kung bigas ang ibibigay at ito ay dagdag pahirap din sa mga benepisyaryong tatanggap kabilang na ang karagdagang gasto sa pamasahe. Paalala nito na kailangan pang bumiyahe ng mga benepisyaryo dala ang matatanggap na bigas na magiging mahirap partikular na sa mga senior citizens. Dagdag pa ni Nochete na walang budget ang DSWD para sa paghahakot ng mga bigas. Ito ay inihahalin tulad ng Regional Director sa magulong pagbibigay ng bigas sa mga empleyado ng gobyerno imbis na bigyan na lamang ng pera. Sa ngayon, nasa 2.4 million ang mga 4-piece beneficiaries sa bansa at mahigit na 340,000 sa mga ito ay nasa Western Visayas. Dapat sundin natin yung gaan natin na dapat cash po ang ibibigay sa ating mga 4-piece beneficiaries sa bilang kanilang rice subsidy kada buwan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo, the person #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, pasintabi sa mga nanananghalian. Sensitibo ang susunod nating balita at may ongoing investigation hinggil po dito. Siyam na buwang sanggol kasi ang nakasilid sa eco bag na tagpuan malapit dyan sa bus terminal sa lungsod ng Batak. Alamin natin ang update na nakalap ng Bombo Radio Lawag. Natagpuan ang nasawing bagong silang na sanggol na babae sa loob ng isang bag na itinapon malapit sa isang terminal sa Barangay 17, Tabug sa lungsod ng Batak. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Adrian Gaychan, hepe ng pulisya ng nasabing lungsod. Ayon kay Gaychan, nakaamoy ng mabaho ang isang residente malapit sa lugar kung saan hinanap at nakita ang eco bag na naglalaman ng bagong silang na sanggol ngunit patay na ang bata. Sinabi ni Gaychan na batay sa inspeksyon ni Dr. Carlos Maruquin ng Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center sa lungsod ng Batak, 9 na buwan na ang sanggol at mainit-init pa ng matagpuan sa nasabing lugar.
Anya, nabigyan ng maayos na paglilibing ang sanggol dahil pinayagan ito ni Mayor Albert Chua sa sementeryo ng lungsod. Samantala, dagdag pa ni Gayuchan na hiniling nila sa lokal na pamalaan ng lungsod na suriin ang closed-circuit television camera na naka-install sa crossing at umaasa na makakakuha ng lead kung sino ang nasa likod sa pagtatapon ng ecobag na naglalaman ng sanggol sa lugar. Usually is meron mga records ng mga taga-Batak na mga buntis. So nagpapacheck up sila dito sa City Health Office. Baka sakali makakita tayo ng mga records doon kung taga-Batak yung nanay ng bata. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Lawag para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Romney Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo. Bombo International News. Aabot sa 8 pasyente sa may Gaza ang nasawi dahil yan sa kakulangan ng supply pang-medical sa mga ospital. Habang nasa 200 pasyente naman nakapila pa rin para sa tulong medikal. Kaugnay niyan may eksklusibo pang panayam dyan ng Bombo Radyo Dagupan. Nasa 8 pasyente na ang nasawi sa Gaza dahil sa kakulangan ng supply pang medikal sa mga ospital. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Shai Kabayan ng Bombo International News correspondent sa bansa, bagamat hindi na tulad ng dati na kaliwat kanan o minu-minuto ay nakakarinig sila ng mga putukan at pasabog, ngunit ngayon ay sumunod na problema naman ng mga residente roon ay ang kanilang kalusugan. Sa katunayan aniya, nasa 2 katao na rin ang mga nakapila sa mga ospital roon upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga ito na tulong pang-medikal. Kaugnay nito, bukod sa kakulangan sa ospital, gamot at mga kinakailangan, binigyan din ni Kabayan na nagkukulang na rin ang supply ng pagkain para sa mga residenteng apektado sa Gaza. Samantala nitong nakarang linggo lamang ay nakapagtala na ng 25 Pilipino na piniling umuwi na lamang sa bansang Pilipinas. Dahil sa kakulangan na po sa ospitals, ang oxygen, electricity, tubig, at 8 po yung namatay na doon. 12 na gumagana dahil talagang kapos na sila sa supply. At mahigit 200 na po yung mga tao rin na nakalinya at yun ay nakalinya na baka yun ay madamay pa sa mga kulangan. Mahirap ang kalagayan nila po. So, dyan sa part ng Gaza, ang Palestine, mga hospitals dyan ay talagang kulang na sila ng mga supply. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, sinentensyahan ng hanggang sa 14 na araw na pagkakakulong ang mahigit 150 katao na dumalo sa isang programa para alalahanin ang buhay ng kritiko ni Russian President Vladimir Putin na si Alexei Navalny. Ayon sa ruling ng korte, nilabag daw ng mga dumalo ang anti-protest law ng Russia. Ayon sa mga rights group, ang bilang ng mga ito ay sa St. Petersburg lamang at hindi pa kasama ang mga ikinulong sa iba pang mga syudad sa bansang Russia. Kabilang din umano sa mga inaresto ang mga taong nag-alay lamang ng mga bulaklak at nagsindi ng kandila. Matatandaan na naiulat ang pagkamatay nga ni Navalny habang nasa kulungan sa Arctic Person Colony. Sa mga dagdag nating balita, sa pampalakasang balita naman, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung Pinay swimmer na si Trisa Tabamo ay humakot ng medalya sa Asian Open Schools Invitational Aquatics Championship sa Thailand. Alamin natin ang update na kalap ng Star FM Baguio. Humakot ng mga medalya ang Pinay swimmer na si Triza Heliana Tabamo kung saan nakapag-uwi ito ng 9 na gold at 3 silver medals sa Asian Open Schools Invitation Aquatics Championship na ginanap sa Bangkok, Thailand. Nasungkit nito ang mga gintong medalya sa mga kategoryang 100 meters backstroke, 100 meters butterfly, 100 meters freestyle, 200 meters freestyle, 400 meters freestyle, 50 meters freestyle, 50 meters butterfly, 50 meters backstroke at
at 50 meters freestyle relay. Samantalang silver medal naman ang nakuha nito sa mga kategoryang 200 meters individual medley, 50 meters medley relay at 50 meters medley relay mixed. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 16-year-old Pinay swimmer, sinabi nito na puspusan ang training na kanyang ginawa kung saan dito niya ibinuhos ang kanyang oras. Pinagtuunan niya rin ng pansin ang kanyang diet kung saan nakapagbawas ito ng 13 kilos na malaking tulong umano sa kanyang mga pagkakapanalo. Hindi rin umano nito inasahan na makakapag-uwi ng mga medalya sa lahat ng events na kanyang linahukan. Nag-focus lang umano ito at ginawa ang kanyang best sa naturang kompetisyon. Sobrang saya po at nakaka-proud kasi last year po, I also went to Thailand to compete. But unfortunately, I wasn't able to bring home any medals as in wala po akong nauwi. But now, lahat po ng events ko, I was able to be awarded medals, and not only medals, even gold medals po. Tapos nagawi pa po rin po ako ng trophy. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Asian Open Schools Invitation Aquatics Championship gold medalist na si Triza Tabamo. Sunod na paghahandaan ni Triza ang mga kompetisyon na gaganapin dito sa bansa sa mga susunod na buwan. At umaasa rin ito na mapabilang sa mga international competitions na gaganapin sa Vietnam at Canada ngayong taon. Iyan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nash para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Umabot sa 55 mga kandidata mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas ang opisyal na kalahok sa Miss Universe Philippines 2024. Ito ay mas mataas ng 30% kumpara sa bilang ng mga kandidata noong nakalipas na taon na umabot lamang sa 38. May mga binago kasi sa patakaran ng Miss Universe Philippines para ngayong taon. Isa na riyan ang pagtanggal ng age limit sa mga sasali. Sa katunayan, 39 years old ang pinakamatandang kandidata ngayong taon. Nagkaroon din ng Miss U Philippines sa ilang probinsya na isinagawa ng accredited partners and program ng organisasyon. Ayon kay National Director Chamsi Supsupli, ito raw ay upang mas mabigyan ng pagkakataon ng mga taga-probinsya na makisali sa beauty pageant. Matunog nga ang mga pangalan ng mga title holder ng ibang beauty pageant na ngayon ay inaasam-asam naman ang korona ng Miss Universe Philippines. Kabilang na diyan si Miss International 2018 first runner-up Atisa Manalo at si Miss Supermodel Worldwide 2022 Alexandra May Rosales. Ang tatanghaling Miss Universe Philippines ay papalitan ng kasalukuyang title holder na si Michelle Marquez D. Nakatakda pang inanunsyo ng organisasyon ang petsa naman para sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2024. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magwakas sa atin po mga pagbabalita, ay inaanyayahan namin kayo muli patuloy na tumutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Kung ano man ang inyong nais na dialekto, mapapakinggan at mapapanood ninyo yan sa Bombo Radio Philippines. Para sa mga kababayan natin dyan sa Visayas region, ang mga Ilonggo speaking ay available sa ating Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Iloilo. Nariyan din ang Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang yung mga Cebuano speaking ay available naman yung mga Facebook Live ng Bombo Radio Cebu at yung mga Akyanon ay Bombo Radio Kalibo ang atin pong mapapakinggan at mapapanood. Yun namang mga waray-waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity.
We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligan sa takda kalauna. Nagtali sa pagkapangalangan sa bumbuhanay sa ugto sa TYFM ang Bombo Radio Iloilo. Standby sa atong sining mga kabombo sa lugar ng mga balita at kagka-informasyon aton sining karon iyang balik-balikan. Aton sining karon balik-balikan ang balita may kantanan sa naglungtad sining nga sunog dira sa may bahin sa barangay San Nicolas sa distrito iya sang Lapas. Akon sa diin duha diri ang gindeklarar nga ginbawian sang kabuhi isang digman sa aton sini nga Bureau of Fire Protection. Isa sa mga biktima diri isa ka babaye na siplatan pa or nakitaan pa sa mga pumuluyo sa mga nasunugan man nga nagapangayo sa nga bulig nagasyagit no sa aton sini mga kabombo ugaling kay bangod man sa pagtimbuok sang aso kag nagkaram-karam na ang kalayo wala na matigayon nga inipa ang masalbar sang mga pumuluyo kon mga rescuers. Check bala naton ang dugang nga mga balita kag impormasyon kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa. Jom sa report please come in. Ginapatihan nga nakasinggit pa nga kasubong at nakapangayo sa nga bulig ining babayi nga napatay sa sunog sa may bahin sa barangay San Nicolas, distrito sa Lapas. Ako sa diti lakip mandrig sa napatay amo ang sini nga co-boarders no. Sini nga lalaki. Santo diri karon bumutsamp sa ginauyatan naton nga video halin man sa pumuluyo sa lugar. Ako sa diti makita diri nga grabe ang pag-ibuwal sang aso. Sa gini ang nagluntad no sa manisambit karon yang lugar so makita diri nga amat-amat ginalamon sang kalayo ang boarding house sa sining duha nga tiamo ning nagkaramatay. Ang naka-video sini ang ginalantaw ta do diri ni siya dapit sa sulod no sang area. Ako sa diti akon makita diri segundo mga 1,800 meters ang kalayon estimated na lang asa naga-video kag sa sining lugar akon sa ding ginalamon diri karon sang kalayo. So sa video makita diri nga ti samtang ginalamon sa kalayo way pa gid ni malabot ang ining boarding house. Ang kalayo abi sa idalom kay damo pa nga pamalay sa dalom so ang boarding house hasta ni siya sa may third floor. No, ko nato sa di ko notice diri. So diri sa video makita diri bubutsa nga kalayo ara pa lang siya sa dalom sa mga pamalay pero ang dapya sang aso ang ibwal sang may itom nga aso diri na nagadapya sa may boarding house nga ginatinira diri karon sang duha ka individual. So after sina makita man diri sa video ang pagkaran-karan no sa mga pumuluyo diri at the same time sa mga naga-video diri mismo nga makita kuno nila nga may kasubo nga babaye nga nagasinggitan kag ang kamot sini nga do ginakaway sa may bintana diri karon na bumutsam nga nagasyagit diri siya nga kasubo nga nagapangayo diri sa bulig at amo ni ginapatihan amo ni siya ang
babayi no nga napatay. Kay base diri karon sa video, nakita nila diri sa may third floor no sang sining boarding house nga may dito nga babayi. Bumutsam kay dira sila sining pwesto makita mong bintana. So dito kuno nga may nakasubo nga nagapangayo sa bulig no kaway sa sining kamot ginambalan ganito sang isa di sa naga-video man o kon sa upo di sa naga-video nga tita ni dugin guba ya kunong jealousy para tres makalumpat abi sa bintana pero tiway na kuno to mahimo. Base diri sa video siguro do mga katatlo kaapat pa sa makasyagit hasta nga dito nang way na makabutwa no ining babayi kag tiabo na ginapatihan nga nasa pocket na sang aso. Sa likod makita nato gani di sa video bumod sampa away man gani sa may nagaigwal nga kalayo mo no sa atiniran sining babayi kung sa din nasa nakita siya nga nagapamaypay no do nagakaway ba singa sining kamot laban-laban posible amo na ang nasa pocket sa aso no nawadaan sabi ginhawa kag dito nang ati ginlamon na sang kalayo kay tuwa na sa nakaano mo wa na sa nakagwa sa sining kwarto no dito na lang gid sa to sa may babaw. Ako sa dinti dito man sa nakita ulihi nga nakusubong nga nagapangayo man sa bulig no adri karon sa aton sila iya nga mga kabombo bumbutsam aribla no ipabati sa anay ang ining video no kuha diri karon dang tigin hatag man sa aton sa nga pumuluyo dito karon sa Manisambit nga lugar ang pagsinggita no pagsagit sining babayi nga ginapatihan ti amo ni ang natrap dito sa sulod kag ginbawian gid sa kabuhi arin lang ang pila diri ka mga kuha sining video. Trap bro sa babaw di mo Ato sa may bintana ato sa bintana agli wala sa may sino makasaka na kay todo Sino nang na? baw lagi dyan aras babaw sa may sa may building raw aras babaw aras babaw why pa reset abi may tao sa babaw na doon di mo masaka dyan hindi daw daw put daw damo tao sa babaw So Mation ang tingog video yati dinto siya dampi Jomsman kay ambal mo way man karab-karab to ang kalayo posible na suffocate siya sang madamol sining aso. Ang nambal niya nga building amo na ning boarding house. Diri babusam kita mo ning gibwal kalayo tapos may building mataas tupad ya. Amo nang boarding house tapos may pinakababaw makita mo daw may gamay nga bintana. Hindi lang gina kita sa video pero sa ilaya nga pagkuha personal kita nila. Pero din sa video doon medyo malabo na gani babusam. Kasi na-record sa mo no sa aton sa mga kabombo. So ang na-mention dere amo to ang may tawo kuno sa babaw amo tong nakita nila kay ang pag-recover to sang birupad sang lawas adre na siya malapit sa may lapit na siya sa may footwalk pasulod sa boarding house bobocham kag amo na makita dira sa video nga may bintana nga gamay so dira nila kuno nakita ning babaye gati do kasubong nga nagakaway sa kamot kad nagasyagit ngati nagapangayo sa bulig dito ya bumutsam based diri sa pag-usisa na tundugang sa may area kay may pila dito ka mga naka-asalbar dito kagati nagtinguha man nga makabulig makuntani nga masalbar tong mga tao sa may babaw. Actually, napakagangutan naton diri bumutsam pa exclusive ang isa diri karon ka pumuluyo sa lugar nga nag-attempt nga mag-rescue kun tani sining nasambit yang babayi no so no kay third ladublan siya gid ni nag-initiate
Bumutsam nga maka ataklas dito sa may babaw kasi nabatian niya may nagasagit ng babae mo dito sa may third floor. So nagtaklas ni siya, diri siya nagagi sa may fire exit. Ang hagdanan sang fire exit, diri ni siya nag-mount, diri ni siya nagatubang sa may entrance man mismo sa body house kung mansulod kaw, diri sa may footwalk. So bangod nga ang kalayo sa idalom, so diri sila nagagi sa may fire exit. Ang entrance nila do diri nagimo sa fire exit Bumutsam, pasaka sa may babaw. Ang connect sang fire exit diri sa second floor. No, hindi rin siya lang koy pakadto sa third floor amo to na dugayan. Wa ito makapanaog ang babae kaya ang ilan sining fire exit diri dagat sa may second floor. So no sa natungdan, pag-abot siya sa second floor, ginsiding ito kay pwede kinaksiding sa may babaw mo, pwede kinaksiding kay do may grills na sila sa tubang nga kung magplastar kada pwede ka katangla sa babaw nga kitaon to ang kitaon tong bitana. So dito nga siding niya ginhambalan niya kuno nga ma'am pagwaalang kamot mo. Ngati at least nga makita ngati present sila sa sulod. Kag dira sila ma-penetrate kun tano pero ti ang natabo duay na kuno nag-response. Ang nabatian niya lang gid kuno syagit. Kag dugay-dugay nabatian niya nga do kasubong bla nga do nagpulpasensya lagi sa pamati doon kasubong nagahimugto na bla ang iya sila nga tingog nga nagasagit na Bumutsam. Amo to nga doon na sila doon na kibot mamutong na tabo na yon kay guston kani kuno nila nga makapenetrate pasaka sa third floor o galing pag-abot na sa second floor may pertahan pagid gali Bumutsam antes ka maka-connect pagid dito sa third floor. So di ba kuno nila babuksan kasi rado amo na ang doon sila doon naghampered na nabudlayan sila magpenetrate sa may babaw. Kagdugang pa, why ito makapanaog tong babae sa iya sining room, kay pwede ba sa kagwa mo galing, kung magwa ka sa may room sa may third floor, manaog ka sagdan na po sa second floor. So until ka makapanaog sa second floor, kung magagi ka sa hagdan, hindi na kuno pwede kay ang aso kuno kagkalayo dito nagakadab-kadab. Kay lapit to sa ginahalinan kakalayo mo dres dalom. So di na kuno kay exit amo nang gi-prepare sa baye nga diri lang sa diri lang sa magwa sa may piyak nga portion sa bitana kag dira na lang mga abulig. Kun why kun tani sang buho to abi sa exit padalom dira sa ilang sining kwarto lapos din sa second floor pwede pa sa kun tani makagwa. Although ati bisan kung damo lang aso, ti konsolado yaban mo kay tidagabot man siya, may posibilidad pa. O galing kay may buho kuno das kilid sa ila sining dingding bla. Amo na kuno dodra nagasulod ang kalayo amo to nga do hindi na maagyan. Panaog sa idalo amo to gin prepared na sa babaye, nadra na sa kaway daan sa masyagit sa may bintana. At least kung mabatian sang pumuluyo dito sa lugar. Ti sunod diri sa nag-attempt ni kung gusto ho nila mabudlay na kay why sila sang gamit ti dapat ang bayo mo may personal protective equipment kagay sa mga bureau firing nga suksok Bumutsam bisante na kanayo di na masunog imo sining bayo tapos may oxygen kada dapat kasi pwede kaya bakginhawa bisan madamol ang aso hindi na to nila mahimo kay dapat iyagin na kuno sa bureau fire amo na why na sila nag-attempt nga magsulod pa to kasi grabe na ito mga sunog rin sa natungdan hindi kuno klayo kontra nila mo ang kontra nila ya kuno madamol nga ati amo na ang kahampad ra karon kung masulong kada kasi kung siya pagid madalahi karon sa sining nasambit niya sunog amo to ati nag-atras na sila kung ano tong mapili nila rescue madala to so gitigoan na nila Bumutsam kag tiya boto sa pagulihin to ginakibot man nila at tiya boto gid natabo nga way na to makagwa ang babaye dito sa may babaw Bumutsam sang ini ang gin clearing na sang Bureau of Fire Protection ari plano pabati ta si third nadoblan nga mo ang nag-initiate gid nga nag-rescue kung attempt nga mag-rescue sining nasambit diri karon nga biktima pag-aalang imo kamot tigaling mo lagid pagulpe lang diyan pagsinggit yan naginawa lang sa nagambal lang sa nadula na diyan niya ginawa tiambala mo nung nalipong na
Ano to yun? Nang gano'n na din eh. Buhay na sila na muna, ano, kaya naglulukso na kami. Ano nga ba mo sirado ang fire exit? Oo, sirado diraong pipertahan sa per-exit na lang. Malang fire exit na ang pertahan amo nagka-connect sa babaw. Di, miyara, pag ito per-exit, sirado ito sa babaw. Di kun gusto ang kabayi nga makagawa sa kwarto, ya pwede pa. Pwede na kagwa sa, galing hindi na sa kagwa sa may... Ay, kalayo na to? Oo, sa likod, sa kalayo danan, hindi na sa kapanaog yung gabi na to kalayo. So sagdanan amo lang itong main entrance nga makapanaw sa second floor. Oo, direo. Yari, diyo. Adre tani sa may grill. Ha? Second floor niyo. Oo. Miyara na datani. Pwede sa tayo kapanaog, galing ang ilagdanan, sunog na to sa Sunog na? likod. So mo nagka-connect sa second. Ay, so ay na sa ka ano. May mga bintanilya bilang ano nga kailangan ano pa mga bintana. Kaya kung wala lang, pwede sa kalokso sa piyak balay ito taning nga wala pa na sunog ko. Miyara na dira sa gap ngayon. So bali ang sa fire exit may bintanilya. Mm. Tikon Tapos mga bintana yan sirado man kay may mga ano, may mga bintanilya. Hindi sa kagwa. May grills. Kung wala lang pwede tanig mabuka. Yung hindi mabuksan. Ano na. So ano kalawig singgit ba eh? Ano dugay man yan pero galing din ako mano kung kapila ka sa kasinggit kaso hindi na kami mimo. Ay gabi ng aso. Sige. Mo hindi ang kalayo. So langgit no? So walang aso din halis talom. Duro balon kay si control kapag so nasulod pa sa babaw. Ano ngalan mo ni? Third ano? Ladublan. Ang kay third Ladublan kung tani niya Bombo Jomar, kumbaga pa daw natural instinct yan nga magbulig sa iya siniisig kaparyo. Ugaling wala siya sang equipment kag butang naton abiti wala man siya nakaagihanas in terms of firefighting or mga rescue ni sa mga building. Ang iyalang kung tani ito nga mabuligan niya kay nagsinabatian niya nga nagsinggitan sang tabang ugaling kay do mabudlay gid ang sitwasyon kag ang aso tuman na kadamol kag nagbuga na to siya Bombo Jomar. Amo gadi amalya ko na deklayong ang kontra nila kuno aso. Mga pila sila nagtingwa, nag-attempt kung tani nga salbaron tong babaye. May upod sa nga taga-draman sa ila. Kubot sa wala mention kung pilagit sila. Kay dito kasi pagtaklas niya to kung tani. Kasi buto na batian yung may nagasagit sa baba mo, hindi na sa tani to makadto kasi delikado. So gitinguan niya mo to ginambala niya tong babae, ma'am, pakaway lang na kamot mo, galing duway na kuno response. Kagamo lang gito bam subo-subo man nabatian niya kuno nga do nag na lang bala do kasubo nga natin do last breath na nato siguro. Pabusab, so sining nasambit nga babae. So mo man tani karon ni pang review man. Diri karon kay mutong namba ni sir do na man say gani ang natinghala sila kay ang alagyan may mga ventilation. Pabusab. Kay kun ani ka disdalom sa may ground floor abe do kung magsulod ka. Kung magtaka ka sa may second floor, mataklas ka sa hagdanan. So ang hagdanan nila dito malapit sa may punta, tapik pader. Tapos amo man tagabot mo second floor, saka ka sa hagdanan, si banja tapik mas pader, saka sa may third floor. Ugaling amo tong na-notice dere kay ang ila siniyang hagdanan kun tadi may may ventilation to dito kuno nag-agi ang asobla kay kalayo diri sa padya mo sa mga pabalay sa gwa. So dira nag-agi pasulod amo to nagkanab-kada balance lalo pa kadtos may babaw. Bumbutsam. Kag at the same time, di ang sa fire exit abi tama na klayo, no? Kung dito ka sa third floor, manaog ka, agi ka sagdan. Tapos ang fire exit di pas tubang daan na pet lagano no pa. Bumbutsam okay lang to tani kung sa ginaposisyonan sa babae bla. Managapangayo sa bulig. Lapit dito ang danan. Galing ang danan nila panaog dito pasunan malapit dito sa nasunugan dito gidagatambi. Say mabudlay na siguro kay dito nagaibwal ang aso dito nagahalin. Amo nang atiway nakapanaog ko nang hagdanan ko tadi sa fire exit nila.
Akasubong ni Blari kay magpakita tadi. Ang fire exit nila diri sa tubang Bombochamp mo, no, makita mo nang may hagdan nga naga abalabag, no, still ina siya. Sa may tubagid mismo sa boarding house galing hasta ng second floor. Kung may sudpo ni kuntani hasta sa third floor, so laban-laban nakagawa tong babayi dito nga dagin lang ko na lang bingining fire exit. O galing at least ka makaagi sa fire exit kung sa third floor ka, magi ka na sa main hagdan. Yang main hagdan to ay na to kay grabe na tong aso kag laban-laban may kalayo na tong gasulod. Amo tong ang babayi, why na to nagsulong? Kalayo mo alang maano kada, mapasunog kada. Sang choice sa babayi, kay siyempre kung grabe ang aso, mangita kagid na sang lugar nga doon makaginhawa ka pa. Mangita kada sang area abi, no? Bombochamp nga di dali ka masuffocate. O galing, ti sagin pistuhan to sa babayi, do amo lang to gurong last chance siya. Kagati basikod makapangayo sa sang bulig. Amo to nga nagsinggit siya. Ang na-mention diri sang isa ka border, ako sa sining nga nag-attempt madiri nga mag-rescue kung tani. Sa may kilid, no, kung magatubang kabla sa boarding house, sa may wala nga porsyon, amo to kina na-mention ko kay Bumbo Doni mo. Kay may balay na stupadya, Bombochamp. Tapos sa kilid sina, sa may third floor, may ventilation man. Open na gali, no, kay kina ang paglantaw nato basi kung may grills mabalangagin look up lang sa bureau fire. Open na sa gilid na Bombochamp, butangan na kuno nila kortina. O galing, siguro sa kakulba man sa babae, pwede ito tadi kung dito sa baagi. No, sa may third floor, sa may left portion, kung magatubang ka sa boarding house. O galing, tama na group taas, kagati, kung ikaw ang babae, siguro maburbudlay na kayo malumpat sa atop mo. Amo tong number ka nag-attempt rin, nga kung dito ka maagi, didra agad malumpat sa atop. Bombochamp. Di galit yung wire to wire to attempt na kaysa ka sa kadabuon man sang aso siguro nga nagasulod at tamak itom. Amo to nga ti dito na lang siya gid sa kwarto abi, no, nga agin dulaan sang pangalibutan hasta nga ti gin lamon diri karon sa kalayo ang yan sining lawas. Sigin subject na ni sa DNA. Bombochamp. Kag sa bulig man to sang ila sining nga landlord, landlady. Dito nga ti gin-identify niya pamagi diri karon sa panglawason sining duha ka ti way man to sila ka way man to sila naka-report mo kadua ti laban-laban sila kuno ni ang babaye kag lalaki for verification dugang gin pay dalon man sa DNA agod nga ti 100% sure gid nga mo gid na ang ila diri karon nya nga himata. Bombochamp. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar sa imo siniiyang follow-up report. So, kung si third ladublan pa gani atong nag-attempt kaupod sing iya sini nga isa pa gid kabyan nga magsalbar kung tani to sa babaye nga natrap sa sulod sang kwarto. Hindi kalayong ila sini iya nga kontra kunti aso, no, sa aton sini nga mga tag palamati. That is why nga sa tagsa ka mga fire drill nga ginapatigayon sa mga eskwelahan, sa mga workplace, no, public or private man iya nga workplace, nagakadapat gid sini banwa nga mag-focus kita o kung mamati kita kay may mga bagay dira, no, nga tuman ka praktikal, tuman ka hapos nga amo sina ang makasalbar sa aton sini nga kabuhi. Tikon speaking sang grabe nga pagtimbuok sang aso, kabalo ka mo banwa ining sunog, no, pag-ibwal sang kalayo matimbuok mandayon ang aso. So ang kontrata is high temperature o rang kainit kag subong man ang aso, no, nagaangkon ini sang toxic nga kun mahaklo sang tawo sa aton sini matag palamati diri ni kag nagatuga sang pagka-poison sang aton sini nga respiratory system nga gilayon kita madulaan sang pangkalibutan. So anong ginanamin ko nga pinaka-praktikal, pinakahapos, gamay lamang nga bagay pero sarang nga makasalbar sa aton sa amo sini nga mga sitwasyon. Ang basa nga tuwalya o kun basa nga panyo. Ang wet towel
wet handkerchief i-cover nimo sa imo sini nga ilong kag baba para iya nga ma-prevent nimo ang pagsulod sang aso ron paghaklo mo direkta sang aso. Magaserbi ini siya nga filter sa aton sini makuturan kag basa bangod nga ti isa man ini sa pagpamaagi agud nga hindi ka gilayon masunog sa aton sini nga mga kuturan. That is why amo na bala nga tagsa kon may isa na siling ko naliwaton ko kung may mga fire drill sa aton sining eskwelahan, opisina, sa barangay, nagakadapat nga mag-participate kita. No? Para nga matun-an naton kung paano mag-survive. Kay split seconds lang ina sa aton sinimatag palamati. Kung wa ikaw sa ginilungong, madula ang presence of mind mo, definitely mapanik ikaw kung first time nimo maka-experience sa mga kasubong sina daw ano bala nga ara sa imo sining tubang mag-ibwal ang kalayo. Grabe pa ang pagtimbuok sang tuman kay itom sining aso. Pero kung well-informed ikaw sa aton sining mga kuturan, nakaintindi ka, presence of mind magapabilin, ara ka man sa sulod sang kwarto, pagita ka dira sang basa ya or tuwalya or blanket habol, bason mo ni, putos mo sa imo sining lawas or i-cover mo sa imo sining iyang kag ilong para nga hindi mo ya ma-inhale or hindi mo mahaklo direkta. Ang aso dako paya ang tsansa nga makasurvive ikaw o kung makapangita ikaw sa pamaagi agud nga makatawag sang makapanawag sini iya sang bulig. No, makapangayo sang bulig, makatawag sang tabang sa mga tawo nga yara sa palibot. So sa aton sini nga mga kabumpo mo ni siyaw, kita mo imbisa ng mga kabataan ginatudluan, ginapalinton gid sang pinakasimple sini nga pamaagi yet effective, no? Para iya nga during sa tion nga naga-evacuate ikaw or nagabiya ikaw sa lugar nga mayara sang sunog or nagakasunog, no? Ang percentage of survival mo mataas sa aton sini mga kuturan. Ti una bes dapat well-informed ikaw. That is why sa nasiling suliton ko pagiliwat. This coming month of March is the Fire Prevention Month. No? Ti nagapanuktok man kita sa aton sini nga mga ahensya sang gobyerno sa bahin karon sa Bureau of Fire Protection nga hindi lamang nga mag-remind nga this is Fire Prevention Month, amo ning himuon ta, amo sini mo sito, nagakadapat kini abanwa nga ubuson tabi, no? Ang bulan sang Marso to educate sa mga kabumbo naton before, during, and after the fire. Kung anong ila sini nga sarangay himuon. Tiwiling man kami diri sa Bombo Radio nga magbulig sa inyo Pero sa subong, kung amoy yan toong sitwasyon sa aton sini mga kuturan, dapat presence of mind, hindi magpanik. Sa nasiling ko nati, amo na praktikal pinakahapos makita sa bisan diin lang iya nga bahin sang balay, hilabi pa kunara ka sa kwarto, damo dira sang sarang nimo iya nga mabasa. No? Matabon sa imo sini nga lawas, matabon sa imo sini nga baba kag ilong agod nga mag-akto bilang filter. No? Kag posible ina iya banwa ang mga pamaagi agod nga makasurvive or ma-rescue ikaw during sa mo sadto iya nga mga sitwasyon. 30 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang Bureau of Fire Protection magapatuman sang hugot sini nga inspection sa mga boarding house diri sa syudad sa Iloilo kasunod sa kamatayon sang duha ka mga borders. Fire Safety Inspection Certificate dako nga compliance ang city government magapreparar sang 100,000 maximum nga burial assistance sa mga nagtaliwan sa biktima sa pagkasunog. Apa nga natukiban nga boarding house nga kung sa diin dito nagaboard ang duha ka mga biktima wala gal isang permit. Talakayon naton ini sa paday nga pagpalayag sa mumuaray sa udto balikanta matapos sa pila ka importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 18 to 24, 2024. The Bini Band has set its mind to give you one of its ultimate performances this month sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Pebrero 24, Sabado, kicking off at 6 p.m. Sa tiyon sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Valentine's mugs and more ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latpolda sa mga adlaw. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang mga conflicting countries ang makakita sang fair solutions sa ila differences. Agud ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang tambo o bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus. Ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon
agod maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sa bombo na isaudo. Sa gyapon ko po ni mong bombot siya, Mablanco Hover. Sa kaangot sinigyapon nga balita, may kantanan dira iya sa sunog nagluntad sa barangay San Nicolas sa distrito sa La Paz. Check naton si Bugmo Gladwin Gustilo. Kaya ang Bureau of Fire Protection magapatuman sang hugot inspection sa mga boarding house sa syudad kasunod sang kamatayon sang duha ka mga boarders. Fire Safety Inspection Certificate dako ing compliance para iya sa isa ka establishmento mga kabombo. Check ta si Bobo Gladwin Glad sa report, please kami. Bobo Champ, magpatuman sang hugot nga inspection sa mga boarding houses ang City Bureau of Fire Protection at diri sa syudad sang Iloilo. Kasunod ini sang kamatayon sang duha ka mga boarders sa nagluntad nga sunog diri sa may barangay San Nicolas sa distrito sang La Paz. Naibaluan diri ti duwagid ang napatay at amoni ang mga boarders Sanday Lynn Rose Sobretodo kag si Renz Aguilar. Sunod diri kay Fire Chief Superintendent Melanie Habawel, ang Fire Marshal sang Iloilo City Bureau of Fire Protection, iya diri payag ti agud mapasiguro ang ila kaluwasan ti ilabi na sa mga estudyante nga mga boarders ti hugot ang ila paghimuon nga inspeksyon. Ila lubos man ti nakabalak-an diri amo ang mga pasiguro at ti sa kalawasan sa mga boarders ti magkatuhay nga boarding houses diri sa syudad sang Iloilo kag ma-monitor man ang 100% sa mga boarding houses diri sa syudad sang Iloilo. Ti dugang pa diri ni Habawel nga ang inspeksyon ti magasugod kung ang operator o tagiya sini maga-renew sang ila permit para sa ila boarding house operation kagagintuad sini nga nabudlayan man ang Bureau of Fire Protection sa pagatumod sa mga boarding houses diri sa syudad ti bangod hindi tanan nagasunod sa mga requirements kag hindi tanan ginatukod agud puy-an sa tuman kadamo nga mga boarders. Tindugang pa sa natungdan ti ang mga non-compliant nga mga boarding houses ang ginatagan man sang 15 kaadlaw agud mag-comply bagod kun hindi ila ngalan igadalaman sa Iloilo City Boarding House Commission o kon sa Business Processing and Licensing Office para sa nagakaangay nga akto. Tidiri nagapanugyan ang talatapan ti masami chekeron ang linya sa kuryente sa boarding houses o kon establishments man dira agud masiguro nga luwas kag malayo sa peligro. Naibaluan nga ti pag naga-obserbar karon ti sa palabuton nga Marso ang Fire Prevention Month ti kag masami ang nagapanumdum diri sa mga pumuluyo nga maghimo sang tikang agud makalikaw sa pagtuhaw sang kalayo. Padayon man diri mag-aligmat man sa mga bombero ti ilabin pag-amat-amat sa subong ti naga-experience sa mainit nga tiyempo
kag mabaskog ang hangin. Naibaluan diri Bombo Champ nga ang Fire Safety Inspection Certificate isa sa mga mandatory requirements sa mga luyag magkuha sang permit kaangay sa mga boarding houses o kan establishments man dira. Diri nagpanugyan diri si Habawel nga dapat i-comply sa mga establishments ilabi na diri ang mga sleeping accommodations kaangay sa boarding houses, hindi lang for compliance ini tungod at least masiguro ang seguridad sa mga naga-board no sa mga boarding houses diri sa syudad sang Iloilo. Dako ang bulig diri kung may mga smoke detector kag fire extinguisher ti kalabanan tama ka congested man ang mga rooms kag dapat may ara sang fire automatic fire suppression system ti agud ma-identify kag matapna ang ini kag maka mangin alerto man ang naga-star or naga-board no sa mga boarding houses agud ti maka halin sila sa area. Yari bala pamatian naton diri ang pahayag ni FAR Chief Superintendent Melanie Habawel ang Iloilo City Fire Marshal diri sa aton interview. Actually sir no, hindi lang man after siniabi nga natabo but before kag ginaobra na naton ina no nga gina inspection ang mga tanan ng establishments lalo na ining mga may mga sleeping accommodation no and that kung may mga compliance di gina-require naton ina sila nga i-comply kit kay kabuhi ang nakataya dira. Actually sir ang fire extinguisher is every floor dapat may ara. May amugid ina sa sir no galing kay ang problema ta sinakon kay isabalan ang fire extinguisher di movable siya pwede mo mahakwat during inspection ara siya pero posible nga kung kaysa ma-misplace o taguon sa pihak or nagasagabal sa dalan ipahigad or taguon sa karton or whatever so amo nang mga kuha naton sir kung kaysa mga nakikita man nga mga challenges kag problema during inspection compliant after inspection no kiti naga-inspect kita sini sir kung mag-renew bala sila sa ila sining fire safety inspection certificate. So sir dapat no depende ina sir sa number of floors. Ginasukat naton ina kag number of rooms nga dira sa isa ka establishmento. Ti ang natawag FSIC 2023 kag about to expire na tani no valid siya until March 13. Okay. Sa nakita ta dito kahapon sir no sa second floor may fire exit. Sa third floor ang ila dito nga fire exit is hindi siya stair tight. So kag malayo siya sir ang nakitaan naton bala sang bodies malayo siya sir sa stairs kag sa exit nila dito sa third floor. Kung ano ang ginapakomply bala natin sir no nga fire protection no sa isa ka boarding house nagakaigo gid nga tumanon gid ina nila hindi lang for compliance or for display purposes. Kay ti dako gid ina ang mabulig kung may mga smoke detectors kita dira no nga battery operated man lang na kadi ang kinahanglanon in every sleeping room no so dako ang bulig sina kagang regular man inga kag ang aton man nga mga may responsibilities man nga kung tama naka-congested bala sir ang mga rooms nato no so dapat i-apply naton inang nagakaigo lang kag nagakabagay nga occupant per room. Bombo Champ, tabatian naton diri ang pahayag ni FAR Chief Superintendent Melanie Habawel ti ang Fire Marshal diri sang Iloilo City Bureau of Fire Protection ti dapat i-comply diri sa mga establishments no ilabi na diri ang mga sleeping accommodations ti hindi lang for compliance ni kaga dapat kung ano man ang requirements ni dapat tumanon ti agud ti natabo kahapon ti isa ini ka warning man at least ma-prevent no kung ano man ang magatabo nga wala man natong ginalauman nga sunog no sa isa ka establishments Bombo Champ. All right. Now, in terms of compliance,
sa mga boarding house ni mag-check ang taga Bureau of Fire, ginalantaw gini nila kung may mga fire alarm system, may mga katulad abisang fire extinguisher, so on and so forth. Dira mabalaan kung naga-comply sila o kung why. In terms naman siya sa compliance, paano ini mabalaan nga functional, ginatistingan nila, anong sistema, Bomboglad? Gina-check gid nila ini Bombochamp ti requirement man ini ti kung mag-renew kang sing mga business permit bala Bombochamp. Ti amo ni ang mga requirements no ti ginhatagan makita sa nga nagakaigo nga lista diri kung sa ti required diri ang fire detection alarm, ti fire extinguisher gid, kaga building permit, kag mga checklist diri kung ano lang structure sa building. Ti gina-check gid ini isa-isa Bombochamp every floor, ti kung pila ka floor bala ti dapat gani ang tagsa ka mga floors ni may fire extinguisher nga required ano sa mga kabombo naton. Ti kalabanan diri nagasunod man Bombochamp, pero pag dugay bala sang time ti ginahalid na lang ang mga fire extinguisher. Ti kalabanan diri ti una sa pag-check sang mga katapo sang Bureau of Fire Protection, ti naga-function pa ang pila ka mga fire detection alarm, amo ni ang fire suppression system no, kung sa din ma-detect yung bala kung may smoke kung may luntad nga sunog or smoke man dira, tiga function siya Bombochamp. Pero ang problema sini tigintuad man diri ni Fire Marshal Habawel kung sa din dako gid nga problema ti sa una naga-function, pero sa apang ti pagkadugay sang tinuon wala na gina check bala ti iban hindi functional ini no sa mga kabombo nato. Ti amo na ang challenge dira, ti regular na sila maga-check, ti agud ti ma-check nila kung functional ang pila ka mga detection alarm diri sa mga establishments Bombochamp. All right. Ini si Bombo Gladingustilo para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo. With all due respect sa City Fire, wala gid kuya magsala sa pangkabilugan sa mga ahensya sang gobyerno nga pagkatapos ang isa ka event or isa ka natabo or hitabo abe, may napatay sa sunog for that matter or may nabungguan, dira lang na dayon magwa ang realisasyon nga this time hugto na namo ng pagpatuman sa amo ni nga mga pagsulundan, amo sini amo sadto, no? Why not abing hindi ta na iya paghulaton nga may mapatay kay bangod na sunog, na suffocate, so on and so forth, may mga nagakabungguan sa amo sini nga mga salakyan, amo ni amo sadto. Why abi hindi ta na iya paghulaton, no? Sa tagsa sini ka mga ahensya sang gobyerno nga mayara sang major role in terms of public safety, no? Nagakadapat nga tungdan yun ang inyo sini nga responsibilidad. Sabay na bisang fire protection, sa Bureau of Fire Protection, kung inyo sini nga katungdanan, no? Magtsikyar sa mga boarding house sa aton sini nga mga kabumbo. Kung bala naga-comply ini sila sa mga pagsulundan, ti hindi mo man siguro kinahanglan nga mangin scientist, hindi mo man sini kinahanglan sang third eye, hindi mo man kinahanglan mangin psychic, no? Agud nga matumod kung sa diin nga mga lugar may madamo sang boarding house. Di ba? Tama ka hapos, tama ka praktikal. Lantawon ta lang ang area. When you say area, diin ang lugar diri sa syudad sang Iloilo nga may mga dalagko siniya nga bulutuan. Iloilo Science and Technology. Ang University of Iloilo FINMA, Central Philippine University, ang University of San Agustin, West Visayas State University. Ang ini nga mga lugar sa aton sini karon iya nga mga kabombo, hindi ta pagkalipatan kay base karon kon akigan ta sa mga witnyans, no? Kag malakip ta sa witots. Western Institute of Technology, St. Therese, kag ang Isat Yuto Paday, no? Engineer, thank you again. Ti
ina nga mga lugar, silingon, sa palibot sina dira iya, damo na da boarding house. Therefore, hindi nyo kami marasunan nga kabudlay i-identify kung sa diin ining mga boarding house. Kung sino ang nagapaboard or whatsoever. Ha? Hindi na yan mabaton nga rason nga ti hindi man tanan nga boarding house mabalaan kag matsikyar. Ha? Ang mabalaan nyo lang iya nga naga-exist nga boarding house kung sino to ang mga tag-iya nga naga-abide sa aton siniya nga mga pagsulundan. Mga law-abiding citizen. Kay ti, nahibaluan nila, magpatukod sila sa boarding house, kinanglan sila iya magkuha sang mga nagkalain-lain sini nga permit, lakip na diri ang Fire Safety Inspection Certificate. Now, kung magsalig lang dira iya karon ang Bureau of Fire Protection, sa aton sini makabombo, ti ako iya nagapati, ako 100% ang iban sina iya nga mga boarding house, hindi nyo man na mabalaan. Hindi nyo man na matumod. Hindi nyo man na masaka. Agod ma-inspect. Kaya naghulat man lang kamo mo sa kung sino nagpasa dira sa inyo para iya nga mag-comply sila sa Fire Safety Inspection Certificate, di ba la? Masakit pamatian kung katapo ka sa Bureau of Fire Protection nga hambalan ikaw nga ti kung may sunog malang kamo gani may obra. Di ba? Kung may sunog malang kamo masako. Ti why not abi nga kung wala pa sunog, kung ano pa ginang iban sini ninyo iya nga mga katungdanan, prioridad in terms of safety, himuon nyo. Hindi nga karon kay napatsyanta, mambal kamo inyo iya nga mapatuman kami sang hugot. Ang pagpatuman nyo this time sang hugot nga pag-inspect sa mga boarding house, makabanhaw bala sa mga nagkalamatay. Amo ina banwa ang dako nga problema diri sa pungsod Pilipinas. When we talk about fire incidents, kag istorya naman kita abi, aksidente sa dalanon. Di ba? Madumduman tala na nga hugton tay patuman ang mga pagsulundan, laws, ordinances, regulations sa trapiko kung may mapatay. Tapos kung may mabungguan kung kapi, kung kaagahon, ti mahambal niya tingwaan ta nga makabakal kita sang breathalyzer equipment para nga ma-check naton, mapasiguro naton kag ma-implementar naton ining anti-drunk and drug driving law. Pila na katuig ang nagligad sang nadisgrasyang mag-asawa sa diversion road. Bisan landong sang breathalyzer or kung ano nang tawag, may ara kita. Ginago, di ba? Same as with sa sining insidente nga natabo dira sa may barangay sa Nicolas. Sa nasiling ko na amula na ya kasimple mo, diin nga lugar ang may mga bulutuan, ang may eskwelahan, dako o kun gamay, may boarding house na dira nga naga-exister. So therefore, hindi ta na sila ya paghulaton nga magkadto sa aton sini nga talatapan, Bureau of Fire Protection, agod sila maghambal nga, ma'am, sir, submit kami or ma-apply kami for Fire Safety Inspection Certificate. Kung ang taga-kapis ko pa nga kilala, hay, ti paano to yang why comply? Paano nyo to mabalaan nga may Fire Safety Inspection Certificate sila? Ay, ti paano kung masunog? Di ba? Kung ang taga-sur ko naman nga kilala sa probinsya sa Ilo, ti mag-amu ka na, bumutsam. No? Bekit mayan, mag-amu ka na. Ti kung mag-istorya naman ang taga-norte, no? Nga kilala ko, kapin pagid ko ang lapaduta to sa norte,
Ti ano bibumbutsam kay ambuta? No? Kasako man lang na yung mga taga Bureau of Fire Protection, yung mga bumbiro, kasako man lang sila na kung may sunog, hindi man yan adlaw-adlaw may sunog. Ting iba nila yung katungdanan kag responsibilidad. Titani kung wise sunog, pinamungko malasanda dyan. Di ko naglibot sa dami kang pinang-inspeksyon to kung sino nag-comply sa ila siningang fire safety inspection certificate. Di kung tinabalan nila kung ang iban nga mga boarding house na nga kanamudamo sa mga borders na. Oo. May mga ano sila bla, may mga parpariyo sila ni anong tawagan ini isang nagalabaw-labaw na dis na tubang ko engineero. O nga kung mag-aso bala nagatunog dayon tong alarm. Fire alarm basta mo na, no? My goodness. Sprinkler. Wow. Sprinkler. Di mo sina. Amo na nga niyang bago. Mintras tanto nga ang mentalidad sa mga tao ngayara sa gobyerno gintulina naton sang responsibilidad accountable para iya sa mga taxpayer, wala sila nagatungod sa ila siniya katungdanan, maigo na lang ta permi nga sa sunod subong hugto na gidnamon ipatuman na ninamon sang insakto. Sa nasiling ko na kinahanglan ta pang badulaan sang kabuhi para nga kung anong dapat nga ipatuman ta pinaagi sa inyo opisina mapatuman na nakadaan, therefore or para nga ma-prevent naton ang mga kasubong sini nga hitabo. Malikawan ta nga may madulaan sang kabuhi kung may sunog. Diba? I-apply ko naman diri ang JPT doctrine. No? Hindi ko ya mamasol hindi ko ya pagbasulon ang Bureau of Fire Protection kay ti subong tuturo naging kuno nila ni ang pag-inspect nga dapat tanan naka-comply sa ila sini nga fire safety certificate. Sa aton sini karon nga mga kabombo, hindi man ko magbasol to sa tag-iya sang boarding house nga wala sa galiya sang permit nga magpadalagan sang isa ka boarding house. Ang ato na lang sinadriya subong banwa, amo na ang ginapilar naton sa mga insya sang gobyerno. Nga dapat insaktuhon ninyong inyo siniiya nga trabaho. Pero may 100,000 ko maximum nga ayuda ang city government sa mga biktima kag matabo karon ni sa tag-iya sa boarding house. Accountable bala ini siya bangod gati naga-operate sa gali sang boarding house dira nga wala sa business permit. Check tabi si Bombo Angel Tangel sa report please kamin. Nakahanda sa Iloilo Jerry Tranyas paagiman or through the effort of its government sang 100,000 pesos bilang burial assistance sa pamilya sa mga biktima na napatay sa sunog sa may San Nicolas. Sa interview sa Bombo Radio, kay Mayor Jerry Tranyas, iyaging pahayag na ginapalantaw na niya sa subong sa City Social Welfare and Development Office ang mga mahimo nga mabulig sang Iloilo City Government. Suno kay Mayor Tranyas, kinalantaw sini ang pag-maximize tugtog 100,000 pesos nga financial assistance. Paatag sang alkalde, moral responsibility sang syudad ang pagbulig sa mga apektado nga borders apisar nga ti hindi man sila residente sang syudad Bombotcham kay ti ang vouch diri si Mayor Jerry Tranyas nga ti hindi lang atong mga napatyan bala nga pamilya for burial assistance ang igahatag kundi pati man assistance or like ang bulig man sa mga borders nga kabahin sa mga nasunugan Bombotcham. Pero especially ang bulig ng City Social Welfare and Development Office, mga instant goods kaga so far pag amuma anay sa ila samtang ara pa sa mga evacuation centers. Nagmando man ang alkalde sang mas hugot
na inspeksyon sang boarding house commission sa syudad, ilabi na ang mga malapit sa mga eskwelahan. May na-mention man si Mayor Jerry Tranyas Bongbot Siam na importante nga dapat ma-inspeksyon gid. Una diri ang electrical connection kabahin ang mga wiring kag fire alarm sa tagsa ka mga boarding house. Mahimo kaksan sang business permit ang mga boarding house pananglitan mapamatud-an ang ila kakulangan kag kung may ara abi Bongbot Siam nga business permit gid man kag hambal ni Mayor if ever nga may ara kag may mga violations hindi na paghatagan liwat. Pati ang mga fire hydrant sa kada mga barangay, gina-encourage man sa alkalde, kay kung isipon ng baliw Jerry Tranyas diri, masrangan gid nila ini nga ipaabihmuon nga project sa iglang manabitag sa ka mga barangay Bongbot Siam. Pamatian ka bala diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas sa aton interview. I think burial expenses para sa duwa, no? CSWD is getting in touch with the families. CSWD is taking care of those affected. Ang kalamanan, lang apektado mga borders because, you know, ara da eskwelahan ng WIT, ara da ang West, ara da ang ISAT. So, ang dira nga area, ang sa San Nicolas, mostly boarding houses. No? Makadto ka mo dira in terms of voting population gamay ang San Nicolas pero in terms of population dako ang San Nicolas because kadamo-damo borders. So I given instruction to the boarding house task force nga unahon ang mga boarding houses gid dira sa area nga lapit sa mga eskwelahan. Very sad. I condole with the families. I feel very bad nga matabo ida, no? Ang siling ko man kay Chief Bawel ginawata ang pasiguradong zero casualty tate subong Pebrero pa lang way pagani ang fire prevention month na tabo na may duwa, no? We'll try to make sure that that will not happen again. Ang amount, why ko pa na determine kung pila, but I want to maximize. If possible, if we can give 100,000 kada isa. And ang specific nga inspection on sa boarding house commission ng electrical gid, no? Kaya daw halin to kuno sa faulty electrical connection ng circuit breaker. So amo na. No? Kagano sa importante ang fire exit sa mga boarding houses? Importante yung fire exit, no? First, mga electrical wiring. Kadua, fire exit. Ang problema dito, kaya nag-aubra sa BPO bala, kung gabi, gaubra, kung adlaw katulog. So, siguro, ay gidya kabatyag to. So, fire alarms, siguro, no? Fire exit, fire alarms, electrical, kag mamit man ko subong sa aton nga boarding house task force para ma-plaster ta. Iog doon, pag naton, you know, we have been ordering the closure of several boarding houses because of violations. Why kita nagpabaya, but unfortunately, natabo gid. Very sad. Pero balikan ta pagid kay that means nga mas tudo pagid aton ubron. Pasira sila, they will be, you know, Jel? Momentum na bati at sa mga kapatid diri si Mayor. Hamako muna, Jel, may mga task force boarding house, may boarding house commission, no? As far as I can remember, basi ko pwede mo mabalikan ng SP, kay daw may ordinansa ning gintulinan ang ordinansa o resolution, i-double check lang, no? Ang mga barangay official dapat sikero ng ila sining tag sa kabarangay kung may naga-exister dira iya nga boarding house. Oo.
ti amakon mos na. Kadamo gali isang para lang niya sa concern sa mga boarding house na nagatutok kung tani ni kung gina-enforce ni kag ginapatuman kung ang mga empleyado dira, no? Di maginiguro masakit ang balon ni bubud sama, no? Hindi mahurop dos lang gawati pero kung ang mga empleyado da sa task force boarding house commission, ti kung lang nabalaan sila dira nila ya 15, 30 time in time out mga salaguron sang syudad, hindi masakit mahurop dos lang. Pero ti sa iban nga nagatungod sila trabaho, why a question sa inyo? Pero iban dira iya, base ako na muna blang ila siniiya nga mga diskarte da ti no good Filipino eating grass. Kag amo pag ginabala ko siya ang masakit-sakit gini nga kamotuoran mo kay upon check naton sa Business Permits and Licensing Division kag sa Boarding House Commission kumpirma sang duha ka mga opisina nga wala sang record sang application man o kon mismo business permit ang boarding house kung sa diin na-trap ang duha ka mga biktima sa sunog nga naguntad sa may San Nicolas Lapas sa interview din utdon ta ka Jel kay medyo lapaw na ko sa latid utdon ta ka mga question and answer lang taguro kasan o lang nabalaan nga wala sang permit. Subong lang gid adlaw bang batsyam. Kay may nasunog, kag may napatay. Pero kung gina-check na nila regularly, dugay na nabalaan, kag dugay na ginambalaan ang tagiya nga mag-comply ka na. Dira lang ko anay kutob kay lapaw na hiko sa Latin Gel. Thank you, Ged. Ini si Bombo Angel Pichiliertan na para sa ang most trusted radio sa country, ang Bombo Radio Philippines. Pas radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Dahil nagsala bala ko sa akon siniiyang nakitaan nga lubot no sa sistema sa aton sini nga gobyerno. Sang sano lang nabalaan nga wala nag-comply gali or nga wala business permit ni. Tiyamakon mo third floor. Imagine na engineer, third floor. Puno sa borders. Why business permit? Sano lang nabalaan? Kagina lang kay may napatay nga duwa kag may nagluntad nga sunog. Very nice. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover. Gabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 18 to 24, 2024. The Binhi Band has set its mind to give you one of its ultimate performances this month sa duha ka oras nga rock extravaganza sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Pebrero 24, Sabado, kicking off at 6 p.m. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Valentine's mugs and more ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latulda sa mga adlaw. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga mga conflicting countries makakita sang fair solutions sa ila differences. Agud ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday! Balik kita diri sa kahapon lamang program. We're done with our promo. Digitally yours. Kag na-interview na kahapon sa Good Morning Philippines ang ating winner si Petite. And so I am back for today. This is Tita Regine. And this afternoon, we are all set to enjoy mga beautiful love stories, may nga stories about life, because we're back sa pagbasa sa mga regular stories natin din, including
ang mga wala to nakasulod sa ato nga promo, medyo wala nagsuwak ang ilang istorya, but they still have a chance para nga mangin winner naton sa ato nga program kahapon lamang diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. And so I welcome you all. This is Tita Regine, and kumustahon ko naman dira ang inyong mga istorya. Check naton ha, kumusta sa truly yours na kamo, sa good luck and God bless na kamo. Anyway, I hope finishing na inyong mga stories dira para nga i-share naman diri sa kahapon lamang program. So just write your stories kag i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome sa Monday edition sa kahapon lamang. This is Tita Regine. Here's our song para sa inyo from Vanessa Gonzalez. Umiibig sa'yo. Hello and welcome. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo. Dalangin ko, ako ay ibigin mo. Vanessa Gonzalez, umiibig sa'yo. Hello again and welcome sa Monday edition sa kahapon lamang program. Again, this is Tita Regine. Arin kita sa ating first story for today, February 19. And naghika nini sa kay NB sa probinsya, sang Iloilo. My dearest Tita Regine.
Happy Valentine's Day to my fellow active KLP lovers, listeners, especially sa imo tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines. I want to forget this love story, pero sa imo nga pagpangagda, na challenge ko pagsulat sa imo Valentine's special. Tita Regine, nag-graduate kami sa akong amiga, si Sok, ABBSE, major in English and History. Naka-practice teach kami kag naka-urong amigo na. Ginintroduce ni Sok ang iyang nga cousin nga graduating man sa engineering nga manami mag-drawing. Kag sa iya kami nagapa-drawing sang among nga teaching aids, libre pa. Naguntat ako pa drawing ka na, kay nahadlok pa ako magnobyo. Pero ginakaduan gini ako sa boarding house, kag usisaon ang akon nga teaching devices. Mabuot siya tita, mapisan, mahinang panon, kag mapinalanggaon. Nagakumpisar siya kay Sok, kag hambal na sa akon, hindi ko pag-awayon iya pa kaisa, kay nagahibi, kag nagapahubog na. Ang akong daan tita, as a friend lang, pero waay ko kahibalo, insa nga, daw naluoy man ako sa iya. Ginakulbaan ako, kay hindi ko lang mahibaluan, ara na siya sa akon atubangan. Natingala ako kung ano ni siya, nga daw nagalupad. Permi lang siya sa akon pensar. Ay, naano ako? Nahigugma na? Lord, please, hindi ako pagpabayi. Hindi pa ako handa nga magnobyo, kay disturbo siya sa pagtuon ko. Please, Lord, help me and hear my prayer. Basi hindi ako makagraduate sa October 1969 kung hindi ko mapasaran ang practice teaching. Please, Lord, have mercy on me and answer my prayer. Nagahibi ako tita pagpangayo bulig kay Lord. After 3 days, nabalhin ang ako nunahuna sa Ginoo kag namian na ako magtuon sang inugtudlo ko. Apisar nga sige man pamisita ang BF ko kag daw na-inspire na ako. What a miracle that our good Lord made him my inspiration. Na-inspire ako sa pagtudlo kay kompleto kag kanami sa mga devices ko nga gin-provide niya sa akon. Puwerte gid ang amon kalipay ni Sok kay uno gid ang amon nga grado sa practice teaching. Di kundi nagbanding kami nga tatlo, nga ginlibre amon panyapon sang BF ko. Nakayuhom na lang ako tita kay si Sok abi mo. Sige kami hug og kiss. Ano pa, waay ako kapangaman nga nakahug og kiss man si BF ko. Nakagraduate na kami tita. Nag-escort si BF sa akon sa amon nga graduation ball, kag naglisensya nga ma-apply siya, masakay sa barko. Kay ginahagad di maninoy na nga kapitan. Maskin waay ko siya pag-akseptara, pero iya na ako ginatreat nga kami na. Dako gid ang nga paglaom kag pagsalig nga kami na, kay way man ako nobyo nga iba. Mabuot ko no ako, mapinalanggaon, mabinalakon, kag masaligan, nga hindi ko kuno siya pag-ilisan sang iba. Ay ilang, tita hambal ko, depende sa imo. Pero do ka risky sina nga obra. Kapyot lang gid sang hugot kay Lord, nga hindi ikaw mahulog. Kahit papano, maproteksyonan niya ikaw sa tanan nga katalagman. Kag sige na siya magpadala sang love letters kung hindi siya makapamisita personal. Sa ako nga bahin, nag-try gid ako pang-apply na makatudlo diya. Pero nagabaha ang graduate sa teaching. Hindi ikaw makasulod, gutok ang division office. So I went to Davao. Samtang si BF, nakaplastar na sa barko. Kay mahapos pa kaniadto, magbitbit ang kapitan sang gusto niya paubrahon sa barko. Waay pa man video call sang una nga tiyempo. Kag si Sok na lang ang nagahatag information sa akon. Parte sa iya, kay kasilingan man sila. Tita Regine, hambal ni Sok, kasubo sa nadangta ni BF sa barko. Kayang iya kaupod nga babayi nga nagasakay man sa barko, hinablos ni kapitan
nagkagusto sa iya. Tungod ang babae permi, nagasulod sa kavi niya. Natintar si BF, kagwaay na makapugong sang iya kaugalingon. Namitiran niya ang babae, kag nagbusong. Nagahibi siya, nagatawag kay Sok kung paano niya solbaron ang iya problema. Dumalumpat kuno siya sa barko, kay waay gid ta na maluyag sa babae nga dia. Ang balisok, hindi kagid maglumpat. Mga muyo ikaw itugot kay Lord, kag isugid ang imo problema. Waay si NB kahibalo kadia, kay may pagsalig man siya sa imo. Kag hindi man ako mag-istorya kadia ka na. Pagdak sang ila barko sa New York, nag-jump siya, nagsulod sa restaurant, nag-order pagkaon, kag didto niya nakilala ang waiter nga Pinoy. Nag-request siya kung pwede makatawag sa tiyo niya, nagatrabaho sa blank nga kompanya. So ginhatag sa iya ang directory, kag maayo, nakita na ang ngalan sang kompanya. Kag iya gintawgan ang info officer, kung may employee sila nga si Amoni, di maayo kay Pinoy man ang English diction niya. So ginbuligan siya, kag nakontak na gid man ang iya tiyo. Nagpa-rescue siya, kag ginsigida, ginsugat sang iya tiyo. Dako gid ang pasalamat na sa Dios kagay tiyo niya nga nagahiribi siya sang kalipay. Gindulong siya sa apartment sang iya tiyo para makapahuway-huway. After 5 days, nagmasakit siya. Ginpa-doktor, ginpa-laboratory, kag puros normal ang resulta. Naglibog ang ulo ka doktor kung ano gid ang balatian niya para maresitahan kag mag-ayo dayon. Nagasuka, ginakurog, kag ginahilanat. Way it alibyo ang gibulong sa iya. Ang amigo sang iya tiyo nga Pinoy, nagsuggest nga magpatanaw sa Ceruano, kay basi gindaot siya sang babae. Nangin matuod ang ila pagduda. Ginpabulong man sang iya tiyo sa Ceruano para mag-ayo dayon, pero nagaamat-amat lang kalala. Nagbalik pabulong sa doktor, nagakalma lang, pero way gihapon alibyo. Unta i-airlift siya kuno, pero do hindi nagid makatuknol. Nagapanawag kay nanay niya kag sa akon ngalan. Nagadelirium, kag ginaulo-uluhan lang sang tiyo niya. Waay lang kami pagpahibalua, kay basi kami malipong. Masakit kag masubo sang amon pagkahibalo, pag-istorya sang iya tiyo, nga nagdala sang iya abo sa Pinas. Oh. Kag natabuan man sadto, nga nakabakasyon ako, kag ako na lang gitugaan sa ila, ang damgo ko nga nagapakitluoy, pagpangayo pasaylo. Kalain sang panagupnob ko kung anong natabo sa BF ko. Nagrosaryo ako sa pagpangayo pasaylo sang iya mga sala sa Ginoo. Agud maglinong ang iya kaugalingon. Then I asked the Lord nga malimtan ko dia nga hitabo. Thank you, Gitita, for reading. More power on your program, and may God bless you and your family. Lovingly yours, NB of Iloilo Province. Now we know that through this story, may love life man gali isang una, si NB. Pero amo ini, no, medyo masaklap gid ang natabo. Ano gid man to balaayhan? To ka misteryo sa natabo sa imo nga boyfriend? Ginlaot gid man ayhan sa babae? Or natapikan sang masakit? Pero wala findings, wala diagnosis. Anyway, so now we understand. Kasi kung one great love mo gid siya, that's why nga wala ka na lang gid. Nagpangita pa sang iban after sa iya. Well, anyway, you chose a life of single blessedness, and we know you're happy that way. So thank you so much gid sa imo NB for sharing with us that one love story you had in your life. Salamat gid. It is now 31 minutes after 2 o'clock. Sa ato nga pagmanumbalik, ang sulat naman ni Ana sa Iloilo Province ang ato nga pagabasahon para sa inyo.
Sa gihapon, this is Tita Regine, diri sa KLP. Magapanambalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta. Second story for this afternoon from Ana, sang Iloilo Province. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, Tita Regine, kasi tanan nga tagpalamati sang KLP. Tawag lang gali ako kay Ana sang Iloilo Province. I wrote again, Tita Regine, para i-share ang ako naging love life. I know may magre-react naman, pero I just want to experience or to share ang akon nga experience. Pandemic times, sobra ako nanibag-o sa mga nagkalatabo sa kabuhi ko. Lockdown kag quarantine ang permi ko mabatian sang times nga ini.
Naapektuhan pati ang education sector kaya nagpatupad sang modular learning. Kada abot sang bag-o ko nga modules tita, tulukon ko pa lang ang gabukid nga balasahon kag ansiran, kapoy na ko dayon. Sa day 1 sa pag-receive ko na tita sang modules, aminado ako nga natamad pa ako mag-obra sina. Tita, around day 3 pa na antes ko mapisanan. Pero tita, tig-3 ka modules matapos ko sa isa ka adlaw. Kada answer ko na tita, naisip ko nga, ano man bato ko sa iban nga estudyante man, hina functions ang cellphone ko, wala pa internet, ang iban dyan, search na lang, ako ya, mano-mano. Pero, ginpadayon ko lang, maski budlay, kung ano pagkakaintindi ko, muna na lang. By the way, tita, ang obra ko gali kung wala ko ga-answer modules. Libot sa balay, hindi gani linagsanay sa talamnan, upod sa mga tupad balay namon. Gapangutan man kami tita sang tangkong, ibutang sa sardinas, kag dugangan sabaw, para magdamo ang amon sudan. Kung hindi dilata, noodles ang amon nga sudan. Naging masadya man gihapon ang mga una nga times sang quarantine para sa akon. Not until naglipas na ang days, weeks, and even months nga lockdown. As in, makabisado ko na ang balay. Didto nakabatsyag na ako sang kasubo, bangon hindi amuni ang nakasanayan ko nga himuon. Hasta sa mag-abot sa punto nga na-down ako, kay puro na lang negative ang isip ko. To the point, makapungko ka na lang sa higad. Active ako sa social media that time, tita, gamit ang RP o kon roleplay account ko. Kung sa diin, fake ang tanan. Strangers kami tanan, pero willing makipag-friends, kag suportahan ng isa kag isa. Pero hindi inasapat para madula ang insecurities ko, tita. This was the reason nga aara ako sa RP para maglabas ng emotions ko. Kay balaan ko ang mga tao sa palibot ko, stress man. Muna, sa iba na lang ako ga-share sang emotions ko, tita. Pero may mga times kinaya, tita, nga wala man sila sa mood para mamati sa hinaing ko. Wala ako mahimo kundi dibdibin mag-isa. One reason man nga sa RP ko napili mag-share sang emotions. Halos 85% sa managing friends ko sa RP, we don't know each other, except sa RP name ko. Dahil sa insecurities kag lack of confidence, tita, parang nagka-depression ako. Wala araw nga maglipas nga wala ako naisip nga hindi ako deserving mabuhi diri sa kalibutan. I lose hope. Kakapoy, doon nagalakat lang ako nga wala sang direction. Not until isa ka lalaki ang nakilala ko. Una ko nga impression sa iya, suplado. Nakita ko siya, tita, samtang nagasakay ko sa sikad, siya naman galakat pakadto sa eskwelahan, first day sang school. Dali lang, good. Engineer, palihog, pwede number 2. Okay, thank you, good. Sige, padayon kita. Galakat pakadto sa school sa first day sang school, ato tita, matapos mag-lesson ang effects ng pandemic. Thank you. Nakayuhuman ako, tita, sa makita ko siya. Kay man nagalakat, tita. Gatulok sa semento nga karasada. Daw akig sa dalan, sakit tulok niya sa ginaagyan niya nga dalan, tita. Nauna abot sa eskwelahan ang sikad nga ginsakyan ko. Tita, naisip ko naman siya. Habang ko sa isip ko, base sa panglawason, or based sa panglawason, 1 year ahead ni sa akon. Napauntat naman ako, tita, sa na-realize ko nga wala ko kabalo sa diin akon room. Tulok ko sa mga classrooms, sang daw nabatian ko si mama naghambal. Ang room mo sa likuan sang old admin, una nga room sa dalom. Sa isip ko lang galing, tita, I don't know, how possible? Sa pag-isip ko sang amusad to, Tita Regine, naunahan, nagali ako sa lalaki nga nakita ko sa likod sang old admin man siya naglabay. Kag puwertigid kasadya ko sa nagsulod siya sa una nga room, meaning classmate ko siya.
Didto nag-start nga mas mahulog ako sa iya tita. The way he smiles. Ang iya mata nagasingkit. Ang abi ko suplado, di man gid gali tita, mga 50% man lang. Kundi mo ini pag-unahan istorya, baw, hindi man maghambal-hambal. May side man siya nga makulit. Dali lang gid. Engineer. Kasulod sila di. Dahil sa iya tita, nadula ang pagiging negative thinker ko. Natuto ako nga batunon ang kung ano man ang may ara ako. Dahil man sa iya, nagbalik ang duag sa kalibutan ko, nga minsan nang naging colorless. Hasta sa naging kami nagidman, maski damo ang hindi tutol sang una, bangod sa masyado pa kaaga para magsulod sa relasyon nga ginatawag. Kag basi, maging distraction siya sa pagtuon. Pero sa maglipas sa mga binulan, nabaton gid man nila. Ginasubok ako financially, kisa ginabuligan niya ako. Kada hapon, tapos klase tita, ginabakla niya ako pamahaw. Gabulig man siya sa assignments kag projects. Gainaway man kami tita, pero wala kami nagaabot sa punto nga gindula ang koneksyon sa isa kag isa. Maski ano ko kadugay maghimos, maski permit ko siya ginaaway kag ginaakigan, patient man siya gihapon, kag ginbaton niya kung ano ang ugali ko, kag kung ano gidman ako. Kung may magpamangkot sa akon, ano nagustuhan ko sa iya, isa lang sabat ko, hindi ko maipaliwanag. Gulpi na lang na batyagan sa tagipusoon ko. Naks. Love nga ginatawag, depende sa tao kung pilion niya maging distraction or inspiration. Para sa akon, siya naging inspirasyon ko para magpadayon kag batunon ang kaugalingon ko. One time man gani tita, grabe ang kulba ako sa nabalaan ko. Nag-chat ang kuya niya nga didto siya daw pa eskwelahon sa Manila. It means maging LDR kami. Nga tama kabudlay. Bangod ginasuportahan namon ang isa kag isa. Pero mayo lang, wala ato na dayon tita. Bangod nakapa-enroll na siya. Tawgon talang gali siya kay tita. Damo kami similarities ni Kay. Pareho kami tita Regine, nadulaan sang amay, pero mas maaga iya. Baby pa lang siya, nag-obra dayon sa layo si mama niya, pati mga utod niya. Sa Manila, sa paryente na lang niya siya nagatiner, kag siya man ang nagapa-eskwela sa kaugalingon niya. Maayo lang, may nagabulig-bulig man sa iya nga paryente, kung makulang gid siya sa kwarta. By the way, wala permanente nga obra si Kay, tita. Ga-sideline lang siya sa pihak balay kung may paobra. Dira niya ginakuha ang panggasto niya sa pamahaw namon nga duha. Maski wala na mabilin sa kwarta niya, ginagasto man gihapon niya sa akon. Dahil sa iya tita Regine, mas na-inspired ako nga mabuhi, kay hindi man puro negativity ang mundo. Dahil sa iya, nag-iba ang pananaw ko sa kalibutan. Ang dati niya nga attitude, kita ko gid ang improvement. Ang dati, permiseryoso kag hipuson, subong, kabalo na makipagkulitan. Pareho namon ginapunan ang pagkukulang sa amon kaugalingon, paagi sa isa't isa. Ang kailangan ko, hope, kag happiness. Amo na ang ginhatag yaman tita. Samtang siya, love, kag attention, nga igahatag ko sa iya. Hope, kay permi ako tita gakadulaan sang paglaom, bangod sa negativity sang mindset ko. Happiness in this, dahil negative ang mindset ko. Gakalimtan ko na ang mag-enjoy kag maging masadya. Samtang sa iya side, love. Balaan ko, kulang siya diri, bangod bata pa lamang siya. Isip niya, mag-isa na lang siya. To the point, gapalayo siya sa mga bag-o nga tawo nga mag-abot sa kabuhi niya. Bangod na hadlok siya, mabayaan. Wala iya man ginhambal sa akon, pero batyagan ko. Gapangulila siya sa pagpalangga sang iya amay kag Iloy. Bangod sina, ako na lang ang maghatag sina sa iya. I can't replace ang pagpalangga sang Iloy, pero kaya ko. At least,
punan ang spaces sa iya tagipusoon. Attention. I know man isa pagid ini sa gusto niya bangod sobra man 10 years ang iya pag-isip nga nagaisahanon. Wala ko siya nakita maghibi or ma-down maski siya mismo nabudlayan kay hindi niya gusto nga manghina sa tubang ko kay pati ako maapektuhan. Kung batsyag niya may ginaproblema ako tita, mahimo siya paraan para mapayuhom ako bisan papano. Na-witness niya paano ako ma-down, maapektuhan sa sitwasyon. Pila ka mga importante sa ako nang nadula, pero wala niya ako ginpabayan. Nagstay siya sa tupad ko, maski pati siya nabudayan, maintindihan ako. Kasadya lang sa pakiramdam nga palanggaon Tita Regine. Ang love, care, attention, kag time nga ginahatag niya, nakakataba sang tagipusoon tita. I know hindi pa muni ang right time para diri, pero di naman masama maging inspired, di ba? Particularly sa nakita ko siya tita galakat kag sakit ang tulok sa dalan, bagong bugtaw ko no siya. Nagdali-dali lang pag-eskwela. Amo na akig siya sa karsada. Joke lang tita. So, diri ko na lang tapuson ang akong yung story naman, Tita Regine. Thank you very much. More power to your program. Ini si Anna sang Iloilo Province. Well, Anna, kanami man no, that you found each other at a time nga you both need no ang mga ginahatag sang kada isa sa inyo subong sa imong bahin, love, care, attention sa iya nga bahin, ang imo man nga pagpalangga, ikaw ya hope gali no, may hope pa. So kumbaga nag-complement kid kamo nga duwa. And sa imo ginapamangkot, is it wrong nga ti nangin inspirasyon mo siya, nangin inspirasyon yung isa kag isa, even if hindi pa time? Of course not. I guess you're both sensible, kag kabalo ka mo, no? Sang inyong limitations and kabalo ka mo. Kung paano nyo nga mapag-grow ang inyong relationship, kabalo ka mo kung ano ang mga priorities ninyo. So I'd like to say good luck and continue being an inspiration sa isa kag isa. Salamat gid sa imo, Ana sang Iloilo Province. Oras naton, that is now 48 minutes after 2 o'clock. May flash report si Bombo Jomar Villa. May sunog na naman. Oh my God. Sa diin ini aton nga hibaloon. Bombo Jomar, good afternoon. Yes, Tita Regine, just in information, subugid lang nga tinion, may nabaton kita diri karon nga report nga may isa ka fire call, no? Ang initial diri karon nga information diri sa may Taal Molo, sa may barangay Taal sa may distrito sa Molo. Ako sa din base diri karon sa aton sining nakuha diri nga Lagway, positive black smoke, no? Tamak itom ang aso diri sbong nga makita naton. Bisan diri kita magtrastara sa may ibabaw sa may 7th floor sa Sky City Tower, kitaon katama, no? Ang tuman kay Tom nga igwal diri karon sa aso sa subong ng mga tinon. Actually, no, bago lang diri makita naton ang Bureau of Fire Protection padulong na diri, no, sa may nasambit karon nga area agod nga makaresponde, no, sa sining nasambit ya nga sunog. Makita naton bangod sa kanako sa nga kalayo diri karon nga ginatupok ni ang pila ka inisyal nga mga pamalay nagabuligay ning mga pumuluyo, no, nagamano-mano ni sila diri nga mag sagob, no, diri sa may bubon agod nga ti makaabulig ini sila nga ti madasig nga makapalong ining nasambit diri karon nga kalayo Tita Regine sa aton sa di ka mga kabombo, no. So Balan ko ang ina to diri area, Bombo Jomar, thickly populated ina. Ikit-ikit ang mga balay dira. Yes. Roger that, no, amo na gani ang mabudlay kay grabe pagid ang init subong. Nga ma-experiencehan naton nga ti isa man sa posible sa naga cause man sa pag-ibwal, no, sa siling na kalayo diri karon sa siling na sambit nga area. Tita Regine, no, sa aton sa nagabaga kabombo. Ang iba nagabunyulikay na lang gid ni, no, naga bayanihan system agod nga ti
palong, no? Ang Pero ining may nasambit bombero na karon. naman. May bombero naman nga May nakabuda. bumbero nagapadulong. Okay. Sa Nakapadulong aton pa sa lang. di kabombo, duha Aha. ka bilog, no? Sa aton sa di karon diyang mga taga-Palamati, diri karon sa may area, Tita Regine, So, no? ay pagkata-idea din, nag-start nga balay? Ano na ang sitwasyon? Yes, gina-check na pa kung kay sinogid balay naghalin. Ang ining nasambit diri karon diyang kalayo kay tiko lang tawon naton kung ang mga puloy-an diri karon mga human sa mga light materials madasig, no, nga maglapta ining nasambit yang sunog. Although nga may door of fire, ang tawo diri yati di gid matula ang ginatawag karon lang concern sa ila sa nga palibot. Diri Tita Reds kati nagamano-mano ni sila, no, sakop diri. Ginapasapasa nila ni, no, do nagalinya sila tapos ginapasapasa agod kati madasig ang pagpalong diri karon sa nga nasambit karon yang kalayo. Anong source ng tubig nila, Bubon? Sa may bubon sila ga sagob. Okay. Diri Tita Regine, no. Ang Bureau of Fire, no, naka-responde naman. Actually naganadlan sila gadin sa ngos nila. Sa aton sini karon nga mga tagpalamati, no. Sige Lapit lang daang molo, lapit madang ikag. Yes. Lapit man ang ikag pero ang naka-responde do diri palin sa may city proper nga fire truck ko. Galing. Ang isa diri nga tanker, no, tanker rin siya, which means dako-dako niya siya nga capacity. Agod nga ti kun may i-refill diri karon so madasig, no, ang pag responde diri karon sa katapo sa nga Bureau of Fire protection diri Tita Regine. Ang kilid kiskilahan. Do kilid kiskilahan ini siya. Sa Iloilo City National High School? I-check tadi kung iya di ka National High School, Tita Reds. Okay, sige. Ang information nato din sa may Taal Molo, no, sa aton sa di karon nga mga kabombo. Okay, do may Taal Elementary School manada gali mo. Posible man, no? Posible man nga na maano pa ni sakop pa ni ka elementary school. So sulod lon siya ya ang nagaluntad subong nga sa sulod lon siya ya, hindi siya along the road. Ang initial information ta sulod lon pa. Okay, sige. Diri karon Tita Reds, no, sa subong nga mga tinion. Ang mabudlay na diri kita naka-penetrate ang Bureau of Fire kay grabing traffic. Subong nga hapon, no, kung experience naton kay ang iba diri nag-agi sa may intersection na diri sa may UP kay doctors. Diretso sila, no, sa aton sa diri karon mga kabumbuti kun diri ka ba area laban-laban mga boarding houses na di. Kay tilapit daan sa eskwelahan. Correct. Ako naton sa diri karon makita ang sitwasyon diri sa may area. Diri karon Tita Regine, so gabay pa kasi penetrate na gilayon ang Bureau of Fire agad nga hindi na maglapta pa. Siling mo kanina, maitom, no? Maitom nga smoke. As of this time, may nag-ibwal na gidman nga kalayo? Yes. Ang sa area kung makita ta itom nga so, no? Sa layo, utulokon 4 times dalom siya ni grabe ibwal ka kalayo. Okay. Region, it best nga sige pang kaon. Oo. Tapos masingki nga daan ang init subong. Yes. Amo gani, no? Ang init subong grabe man. Ang yasin ni karon nga pag-ibwal, ako naton sinikaron dyan nga natabo, no? Diri sa Manasambit dyan nga area. Ang Bureau of Fire, Dualos pa na, di nag-responde na di, no? Makita naton. Ara na, no? Ang mga bilansa doon nag-upod ba digani, ang mga estudyante doon naguluwa ba din sa eskwelahan. Maka-penetrate sila, Bombo Jomar? May alagyan? May alagyan. Ang fire truck galing din sa Sagwa, no, sa may highway. Diri siya di pakadto kung diri ka balahalin sa may intersection diri sa may doctors. Pakadto ni siya di sa may sa may Molo Plaza. Pero diri ka nang di bagi sa may diri na di sa may Timawa. No, dati sa makabot sa Timawa, may bangga na di patuo pa sulod dito sa may Taal. Sa may distrito diri karon sang Molo diri karon Tita Regine. Ang asulunan pa. Ako nulo naman. So mas mayo kay ma-sustain ni karon kag matagaan di karon sang nagakigo diri karon gyud tangod sang Bureau of Fire Protection ako ng mga bombero diri karon Tita Regine. Ang mga traffic enforcer amo ni ginobra diri kay deliher mga sakyan tamak damo. Basi ko may mga fire truck diri karon nga maabot dati mabudlay magsulod. Isa
Kaya may nagasululod ba nga sa lakyan? Motor, no? Okay. Kita Ridge, no? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba? Laban-laban, mga pulo ka truck ne? No? Na makita na ito diri karon sa may area na kay mga kalapit-lapit kita di, no? Mapenetrate kita diri sa Ridge. Sige. Sa may halong lugar lang. Ginalamon gid sa kalayo. Ikit-ikit gali ning pamalay. Oo, ikit-ikit na da. Ikit-ikit. Ara basi makakuha ko sa live feed, no? Sulod kita diri sa may area. Manigal, kita diri sa fire truck, oh. Dahil kay damo, no? Mag-sigantiyahan sa garibis na di. Ma'am, ano na dala ka mong sunog ka? May balay ka mo ng sunog, ano? Silahan? Ha? Nila doon di kambal si ma'am, pwede si doon na shock na Tita Red. Oo. Pakalmahaan na yan. Ang kabataan ba kaluluoy, dahil nibi ni sila. Ano na mga estudyante? Yes, mga estudyante yung pagwa na. Okay, may Taal Elementary School na da, Bombo Jong Mar? Taal Elementary School, no? Adili kita sa may ila sining arko, pasulod kita. Adili karon, adili ka gid magi sa eskwelahan. Sa eskwelahan ng sunog? Sa eskwelahan ng sunog, hindi man? Naila kay konponda, kay katakadto kita din, no? Dili na kita sa may gym, ho? Ang fire truck dito sa may sagwa, eskwelahan, sa may entrance. Tapos ang host, amo na naging nagdad. Wakit do kagagmay na das ang footwalk nila, Jomar? Yes, tamak gamay, no? Tamak gamay. Tita Regine, amo na naging African na lang, naging nagdada na lang ka host. Pwede rin na nagagi sa eskwelahan. Oo. Do kilid, no? Do kilid ka doon eh. Kilid eskwelahan? Yung mga estudyante dapat i-secure gid nila, anay? Oo. Amo gani, no? Mga elementary pupils pa lang na da? Yes. No, sa aton sa di karong mga kabumbu abaw, ang ang ato sila doon dapat gid lalo may subos gid ka tukto ka klayo ning mga kahoy dito sa Red. Actually ang eskwelahan pinibuton ta kuno dala ning eskwelahan. Dire sa aton sa di karong mga kabumbu. So bali ano min mga kahoy, ang kahoy lang palibot sa eskwelahan pa lang ang nakita mo nga natupok. Yes. Okay. Actually ang eskwelahan way madala sa likod. No, that's good. Sa so may mga pamalay? May mga pamalay? Ang pamalay diri amo ning laban-laban mo may mga light materials. Diri sa karon, mga tinion ang eskwelahan, so pa lang gid mga wala dokadi karayon ha. Mayroon kun grade eskwelahan di kay may ibabaw pagid sa bulso ng second floor. Sa idalog grade 1. Sa ibabaw ate amo to, no? Tiwai misla di malapot alaban-laban kay may pattern ni sabi, no? Building na sang eskwelahan sa saka sa babaw. Ang ginapokusan karon, no, sa area, ang katapo diri sa Bureau of Fire, ang lugar, no, kung ang ining area diri nga ginkaon gid sa kalayo, pero as of now, ako makita naton white smoke na malagani dito radya, no? Diri karon sa area, ang makita tapos sigurado diri sa Bureau of Fire Protection nga mapalong, no? Ining nasambit diri karon sa kalayo, ari mamangkot din sa taga Bureau of Fire o kon sa Federation ta sir, no? Ang assistant niya sir, duway naman sa balakari sir. Control naman sir. Control naman. Control naman. By the way, ano ni sir ang nasunog sir? Sa Bureau of Fire siguro sir naman, sir. Sa Federation, the more responders man din. Sa Federation, mga responders sa Federation, kita rin. Ari sa Bureau of Fire, no? Sir, ng hapon ba hindi may hapon? Pero by the way, ano na sir? Eskwelahan, establishment, balay? Residential building. Residential building. Sige. Way pa kita ngalan kung sinong tagiya? Way pa kay sa Bureau of Fire Information, residential ini siya, Tita Regine. Pinakabilugan na sunog, Mar? May idea ka na? Ang nasunog di do isa balagani ni ho. Ay, okay. Ako naton sa Ligablantawan kaya sistema gali ni may pader pa gali ni. Tita Reds, no, eskwelahan, tapos pader, tapos pamalay. So ang sunog dire sa pamalay. Sino to ang ginapag... May nga porsyon. Oo. Sa eskwelahan na sunog, ang ang kahoy lang sa sulod sa compound. Ato na lapot, di sa sulod sa kwarto, be bombosol kun Dumagi pa sulod sa ambulance, makita naton diri, Bombo Jomar? Meaning may napilasan or may na
harm? Sa eskwelahan ta, no? Dire kita sa eskwelahan. Aha. Sa aton sa mga kabombo. Dire ka mo to, sa eskwela kita. Dire ka mo kwarto. Elementary na dyan? Elementary. Ano nyo riyan na? Grade 11. Din ninyo eskwelahan? Sa City High. Sa Piak na? Sa City High? Natunog. Amon balay ni gani. Ay, nyo balay. Ano ginagalan mo? Rakim. Rakim ano? Rakim yan, numero yan. Focus lang sa sol. Amo na Tita Red, yung giniterview na ito na sunugan. Oo. Light materials na line nyo? Oo, mga kahoy. Ano na tabo kinaw? Ano ba, lo? Ako di biyahin mo. Malakot tayo sa Widonors ba? May nabakalo ko na suno. Nakita ko sa bintana naman ka aso. Sige naglagan mga de. Tapos magabot ko, why na? Ubos na tanan. Sa balay nyo, sino tawo to? Mama, kay Lula, dito. Kasi nakagawa sila? Magwaman sila tanan. Magwaman sila tanan. Kasi mayugin. Otherwise, ang may nabilin to na truck? Why man? Mga gamit na lang ubos. Ano mga gamit to nagtunog sa sinyo sa balay? Mga bayo, mga live birth eh. Why na kuha agad? Mga importante, mabilis. Mga dokumento. So kay Mga sino dokumento, liwat, sinong tag-iyas ang balay liwat yan na sunog, Bombo Jomar? Sino nga lang ni nanay tatay mo? Si Mary Grace Balino, Leo Balino. Mary Grace Balino. Mary Grace Balilo, kag Leo Balilo. Mga Ano Balilo liwat? family. Palilo? Balilo. Palino? Balino. Balino. Okay. Family. Aha. Kay Leo Balino, no, tatay niya. Among ginang ilang balay. Oo. Ano ni human sa light materials? Kahoy. Kahoy. May nasamadan, makuta siya Bimar, kay may nakita kita nga sulod sa ambulance, babae ato. Kilala mo to ginsulod sa ambulance kasi otod mo ano? Why? Araon tanan nga, no? Sagwa nga, mga pamilya, wala sagwa. Sa safety sila tanan. Basi may ginkulbaan lang, no? Why mo? Amo gani, grabe ng sunog mo, gabing ibwal kasobla Tita Red. Oo. So far, subong, kumusta ang sitwasyon sa kalayo da? Controlled Ako na? natawad ta, way kita da sa may nakita ang krayo, only ang aso lang gid. That's good. Mayo na kay mo ng development dere. Ang balay nyo, basi ko may nakabilin, ito lang nakasaksak or ano? Why kay di ano? Plan kina. Ano may kurente man kamo da? Oo, may kurente. Pero ang appliances nyo, may mga TV ka mo. May TV, babaw, irtiktan. Mumala ng babaw. Diba naman ito ng saksak? Walang balaw din nga, galing ng halaya. Ang balay nyo na sunog, pero ay kabalo ko din ginhalin. Ay, hawag sa kilano. Sinong tupa nyo dan? Sunog man? Sunog man sila guro Bay Calvert, Single. Ay, ang inyo di, kung ng taon tabo ng inyo balay, ha? Ito nag-anogit, pati nga top, yun dapat sa salom. Why, patayot na yung manok ko. Din manok mo? Bao doon ni nanay mo litson? Ano ni nagbulang? Ang pawak na ulo. So, ano inyo pa na diho? Kung paano pa nanda? Mo na. Ito sulod din makaskilahan eh. Ay, ano na may kudal? Matulog ang kudal mo? Subaling kudal inyo pa na sulod. Ay, see. So, pati kudal ganito nagrapta pa diho. Ang... Daw, bati ko, duduha ka balay ang nasunog? Ano to, Bombo Jomar? Paki-confirm dati sa iya? Ang Kanday Balino, ti-confirm gida na yung sunog. Ang sa tukad nyo to, sunog pa, no? To tiyo, ito ko, no? Ano tiyo mo? Hindi naman. Hindi na ako pamilya. Pero confirm ang kay Balino, family, no? Sunogit. Tita Regine, amuning bata, di subong giskwila din sa may City High. Sa itong kita. Di pag kita mo, dako ng kalayo, tinagating ka pa masunod, no? Ay na, yung ginpunggaw nila mo. So, lagi sila sumi na secure? Sarante nga papilis. Ginpunggan siya, kaya timudlay na kung basikol makrap sa black ko masunod pag hindi tarech. Delikado na. na. Balabagan na siya, kaya mga papilis siya tutanin sa Salbaron pa. So, lagi sila sumi na salbar? Gamit? Papeles? Wala gid. Wagid. Ang cellphone niya lang gid durong dalaya. Oo. Ang sitwasyon sa mga kaugdanan sa sulod sang balay? Okay sila tanan? Ang kaugdanan, dit nanay kita tay mo. Sagwa to? Sagwa. Sagwa. So okay mas laway mas na doon na napilasan or ano? Okay man, okay na sa tanan.
Ay, sige. Thank you kita. Ano ang ngalan mo, liwat? Rakim Pamiroyan. Rakim Pamiroyan. Ilan mo kigaw? Yung lain akong tatay. Sa Balino, Kadalidon, siya mo, no? So, sige. Si Rakim, amo ng estudyante, direct sa Reds, kasi sa sa nasunugan. Ubos gid, no? Bago kaluluoy man, ubos gid to ilang tingkag ng sulod balay. Amo itong dala yung cellphone, nabi nga dala yung pag-eskwila, no? Hinat dito sa eskwelahan. Sa nga natabo, inay nasambit, direct karon niya nga, sunog. Kasi makapulupangkot kita di sa Agwa Abidugang, direct sa Reds, no? Kung balat kita bospato, ang ilang sa direct tangan. Sige. Direktor sa Bersambit area. Actually, kung natawon ta, di naman gid maglaptani. Ang kalayo, kay gin, naman din, no, nakapenetrate sa Madrid, ang taga Bureau of Fire Protection, direktor sa Silingin Bersambit nga sunog. Huwag na maglaptani siya kay sa tupad sini, human sa concrete, no? Diba second floor pa gani niyo? Pagkang isa di, ongoing construction. Pero tiway na ni malabot. Sa region, bangod nga simentado siya, no? Kagati madasig no nga gin na penetrate dire sa katapo sa Bureau of Fire Protection ari Busol ba si Importante, napalong ng kalayoan. Ari di ba palapit ari Syria, no? Dira kala Busol ba si mano kada mahlugan ka mga debris blat ita reds, no? Sa aton nga mga kabombo, no? Gina Along gid ka mo da. Adugang nga mga pumuluyo diri. Ay sunod mo balay? Din na mo. Din ni balay? Ato si Manang. Sige. Ang diri mas Manang gali Ang inyo to sunog ban? Din ni balay? Ay amo niya. Supiya kami nga kaya nagtalok mo di. Ato sige. Oo. Sa aton sa karod ka bang kabombo. Ang iban, ari, may mga mangkota di. Sorry, dala pa ninyo di? Si Balino ka mo, hindi? Dayman? Tiya ko nga. Tiya mo. Pero rin niya balay din? Tapas. Balay ka tiya mong sunog man? Oo. Ano nga lang sa tiya mo? Si Delia Grate. Si Leanda Grate. Grate. So, bali, ubos man? Ubos ka niya balay? Ubos. Isa lang kami nag-record na sila mo. Kasi na, naman, dalaman. Dala ka makina? Oo. Tika no ka kinatos ang natapos sunog. Tulog, babaw. Dalagan ko isa ko, singgit sunog. Bugtaw ko So, dayo lang daw ko. Dako naklayo. Amo ning Okay. So, ano din ginimo mo? Hindi ko matiya ko sunog. Kailan na salbar mo, may gamit ka itong salbar? Ang nabuko na mo. Amo ng mga bayo ng bintipon na? Anong balay niya tinira? Buto kina? Ang simentado, light material oil lang sanan? Kahoy man. So pagkabalo mo sunog, din nag-ibwal ka lang itapit? Diri nga galing sa dako na. Diri. Ito na balay? Sa tiya ko na. Ay grate. Okay, dako ng kalayo pagkita? Gin kuha pa tubig sa bligon mo, hindi na masarangan. Dako na kalayo. Sigla, no? Sigla nga mga kalayo, mga tapi, mga Dayo lang salbar mo nung nasunog ito pagkit may ban sa gamit ito? Gawayo naman may ban nga TV nga tiya ko ubos kit, mga princess? Ubos, bakit nakuha? Ang bayo mo muna na, pilamlak bilog na? Ang importante daw ay kamo pilasan aronopi. Bakit? Sino po boss balay? Nga tiya mo. Tiya mo lang? Oo, nga tiya ko. Tiwa ito sa binata pag nabili na be? Way. Kaya sila mga bata din. So pila ka magbilog? Kami sulod gina. Pakduro ba? Sulod ko, tulong sa suwabaw sa kwarto. So nung balay di babaw Oo. Bobo Jomar? Babaw. Tita Reg? Oo. So, ano ang gina-confirm naton nga hindi lang gali isa ka balay ang nasunog? Hindi lang isa, no? Kay Balino to confirm, tapos kay Grate, no? Grate, ari ginablos, nablos naka-confirm may din ara Tita pagid Reg. nga iban? May ara pagid? Palihog ko pa makot sa iya kung may idea siya? So, duwa na pamalay. Magluwas sila, may iban pagid yung sunog? Duwa lang? Duwa lang kabalay. Okay. Duwa lang kunok balay, pero mas mayo, karoon kung makakuha sa statement sa Bureau of Fire, Tita Reg? Oh, yes.
assessment nila kasi sila gid ma-confirm kung bala totally, partially or overall karon nga mga pamalay din na dalaing sunog. Pero wala nakalayo ha? Mapping up operation na lang. Yes, mapping up na lang. Why naman sa kabalakan kay white smoke na kina tamagin kay Tom. Okay. Ang kalayo kay why naman gid maglapta dugang kay sa tupad sidi gali mga ano man mga dagpo man di mga building mga pamalay kag mga pader. May mga firewalls. Why naman maglapta kalayo. Okay. Sige. Adriti Tarigin ang manok to. Doon na iya tok bata kina, no mo kina tong gin mention niya tong manok ya to tani nga gin labod na klayo. Ano plano niyo subod di ko tiner? Wala na karon. Ha? Wala na kasi mo tiya ulit na. At wa sila patiniran sila sa Reds. Kay balay nila do to taligid. O sila una May eskwelahan base laban-laban dira gina sila guro. At ito taligid. Sila ba naman, di mo eskwelahan, baklapit siguro, mga limak do pa lang, aran eskwelahan. Diri karo sa aton sa mga kabombo. Alright. So, ang salamat gid ha. Ano giningalan mo? Joban Bonite. Joban? Bonite. Bonite. Amo nang tiya mo, sanang ho. Ati, ari gilang tiya yo, basi maka-istorya ta, dasig lang. Nay? Sige. Na, kami si mo, bilipot na, dasig lang regarding sa sunog ni karon. Ang ano giningalan mo? Yolanda Grate. Yolanda Grate. Bali mo ginanda balay. Kaya kay nablis ko lang register lang ko siya nag-atay taga-tapas kaya siguro kadto lang ko di. White man gaano nagbi sila sa tapas. Sino nga lang kay nablos mo? Mary Grace. Mary Grace Pamiroyan Grate. Pamiroyan. Balino. Balino yang bana mo. Mary Grace Balino. At dito abo matukilal ko ng interview ta bagulang. Ang gispila di si Tiyay Mata yaho? Si ano guru si Maria Pito tanang. Malaki? Pero by the way, ang dito ka kida nung anong nabatian ka di sa sunog ano? Higda lang ko sa may katri sa dalong upod isang bata nga tungin hakwat ko lang gani kay nabayaan kong mama na. Ayun, paghakwat ko gindalagan ko sa gwa. Tin mabalik ako manguha ko sa bayo sa babaw, nato ng kalayo ni ako pasubol. Nagwa lang sa base. Okay, ang dalong kakina, no? Din dapit ang nagibo ang kalayo. Diri banda sa igad mo. Sino balay? Ako isang balay di may babaw man nag-ano. Punta lang sa kwarto, nag-ubal, may napian naman, may Kasi sa idyo balay to? Ang buskin ko sa kalayo, ito sa balay. Pwede po na. Mag-isda ko mo. Saan ang ginimo mo dayon? Nagbangon ito yung bagbang kuha dani isang gamit, pero hindi na ko kano kaya ang bata, nakita ko nagahigda ko sa katri, amo to ginuna ko lang. Pag-idalagan pagwa. Kung may ko ginlagan tong bata, basi nasunog man to. Bata, ang nga pinidad niya? Mga manog 3 ka tuig. Kasi gamay pagli? Sa turog mo. Turog? Ay makadto si mama na yung sa sitya, kay may kaldi ang bata niya nga subang, hindi din bla. Makadto sa dapat dani, kay may kiring nga kalbla. May gawin pa siya kalakat kung mag-ano to. So, balik ikaw gito nakabit-bit sa bata to? Anong mga nasalbar nyo? Wala. Amulan ning nauyatan ko. Ano? Tablet lang kag cellphone ko ko ina. Mga bayo? No, ay. Bay na, ubosed? Duwak malita bayo ko bisa kasako ba, ko sing may nakuha to. Mga pala, sulod pa na ito? Duwa ka TV to, pero wag andar tong isa sa babaw, kay ginabutang lang to, kay dako-dako, ina na andar blaw. Kaya ang isa lang nga gamay din na lang to, alam mo na, bata niya subang gani ha, ang gaubang na. Okay. Asa daw mo man ang interview na to kina si, ang Bombo Chomar, so bali isa lang man gali, kabalay, ang nasunog? Isa lang di, kay Balino man gali ni, no? Ang pamilya Balino man kamo, no? Grate. Garino, grate. So nag-ilistar na sila sa balay ni... Isa lang balay. Oo, kay Balino man sila. Siguro rin balay. Lapad gali ni siya. Kasi makto siyam sila, no? Doon siyam kuno sila ginasunod mo. I see. Nga nagkatider dito, amo itong nagkarangkaran sila kasi mayo lang kaduay, man right sabi na tapos na bilhin. Ay. Panagin pagwa sila tanan lang nabayad ang kung mga gamit. At di mayo kasi ito sa safe lang ang ilang sinikaroon niya malawas, yung mapilasan eh. May idea siya kung paano diin nag-umpisa ang kalayo? Hindi niya pagid matumod kung diin umpisa, kita na dako ng kalayo mo. Di ba si ko naglaton-laton lang?
adriti Terence. Pero ano tanya, no, balon tanya sa taga-Biro 5 diri dugay-dugay. Sige, Akon sige. paano gid man ni naglato ning kalayo kado mo gid ning kalapad diri ang agin lamon sini. Tibayo laki do manasig man kagada ano man tagaan man diri karon sang agpilopangod sa katapo diri sa Biro 5 protection at Okay. region. Okay, sige. Mama Jomar. So ang iba sini pag-consolidate lang ang dugang sini karon nga mga information kag sabay diri ka sa Biro 5 regarding sa sining sunog diri sa Barangay Taal sa may distrito sa Mulo. Upo diri kay Bobo Marisol Viñas. Plus report ini si Bobo Jumarbilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Maraming salamat sa imong mga flash report, Bombo Jomar. So mga kabombo, isa kabalay ang natupok dira sa may Taal, Molo. Ginapanagiyahan sa pamilya Balino. Halong kita tanan, no? Masingki ang init. Nagapalapit na kita, no? Sa Fire Month, March. Gani, be very careful kita sa mga electricities naton, kag sa mga ginapang dabok-dabukan naton dira. Mga kabombo, na magpasalamat na nagid ako sa inyo, and of course, padayon naton ang pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw, mga kasaysayan diri sa Kahapon Lamang program. Again, ang akong ipag-imbitara sa inyo tanan, if you have stories to share, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwedeng ipadala sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyo paborito nga mga dramas, Toyang, Ermitanya, Dear or ang Provincial Jail and Dear Diary. Magapanumbalik ako sa inyo ba sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.